Pakai chu kalung le kakho ahi, setgal kajona, kasam lou vin che, jing jing ho hite, tahsan chate ho. Calvary ngailutna thisan lung chun, ichonset jouseu angaidam soh tai. Keima neisol in, keima ching kate, lansa choi lenge, phat kanei sun e. Dou ding melma ijat in tam jongle, che jing ding kahi, nagam kalhun ma. Pakai chu eiho lama apan le, iham igin diu, jona bonlap chu, donsang jing ute, lhagao chamjan chu, kipa mansan ding nikho anai tai, chuche nikho chu nikho loupi pen. Keima neisol in, keima ching kate, lansa choi lenge, phat kanei sun in. Dou ding melma ijat in tam jongle, che jing ding kahi, nagam kalhun ma. Ihinkho hoilai Pakai a dingin, kiphal theng ute, dettah in pang u hite Pakai ja, machalna dingin. Ihinkho damlai nikho chomcha bou, inei tai sopi hung kipan loi jin. Keima neisol in, keima ching kate, lansa choi lenge, phat kanei sun in. Dou ding melma ijat in tam jongle, che jing ding kahi, nagam kalhun ma. Keima neisol in, keima ching kate, lansa choi lenge, phat kanei sun in. Dou ding melma ijat in tam jongle, che jing ding kahi, nagam kalhun ma. Dou ding melma ijat in tam jongle, che jing ding kahi, nagam kalhun ma. Molmona ta vahchoi la isah doh nau hijongle, Pathen in boncha kei uvin phatthei boh peh tahen. Kipa umin, vahchoi la isahpeh u gollhang Gigin chunga kipa thu isei uvin, Pathen in ama mangcha jing in tin, ajah ho jouse Pathen in phatthei boh peh tahen lang. Tuhin kahin sei ma bangin tuni nikho hi, mihing eiho program kigon hilou. Automatic a Pathen in, Pathen program ti ding ahin, Pathen in ikou nau inam uvin. Tui gal kati pon, gal ahipon, kakouna neive, atin Pathen in. Hiche kouna hi, najah tah a kakou ding neive, ti ahi. Tua hi, jan hi khatvei ni ahitan, nilhah a thuphon um a chu, ahung lou, ijat ham khat i um mai thei u hin na. Tunia hung thah jong niseh a hung thah um jing ahi a chu, hethem lou um kha le, hiche thuphon a chu ipi ham tile, tua hi, jan hi khatvei ni, chalanga kikapto ding thusoh ho jong, amasa nia, ana masa tai. Hiti chun, nikho lhin nin, thuphon um nin, mi tampi iche khom uvin, ingai khom uvin, thala kakou neiuvin, najah lou uva le tua hi thisan a kahin kou ding neive tina lai ahin na. Hichun tuhin ni ni phat kapeh nahiuve, ati jeh a chu jan hi tah tuni hi ihon bol thei dang um tapon, Pathen henga kisunem in Pathen bel utin, inam u Pathen lunglhaina eitheina ding taona a pan la taute tia, tom ngai a kigel hasese hung khom ahiuvin. Ahung lou jong un tina, phone a contact hin bol a, taona pang jong thakhat a, lunggel kibang pang jong i um tauvin, hijeh chun Pathen thangvah in um hen lang. Hia hiche kouna o, najah lou uva le kakou jing ding nahiuve, tia hi a chu, kouna o ijah u ngai tai. Kakouna o ja leu chun sotna nagao lou jong thip ding tai ti chu. Nadei nangai ho kin kahe nai ti ahin na. Hichun ipi ti ikou ham ti chu ihet soh kei diu katahsan in. Tu chunga point thum a eikikou ahiuvin, adang tam sei ding aumpon. Hiche kouna pa hi inampi uvin ijah lou uva le imaban u ahi. Pathen in najah tah uva kakou ding nahiuve, ti thu um ahi. Hiche igel a le, tijat nom tah ahi. Chutoh lhon chun, tuni nikho hi, hitobang program iman diu lam jong ana kihelou, kasei ma banga ministry member ho, Gospel Ministry for Disabilities India, GMFDI, kiti hin lai ministry u min chu. Hiche laiya, tibukim lou isopi ho hin, lhaseh a, monthly a hiche laiya taokhomna khatvei kimang khom ji ahin. Hiche chu, asotna ana gon u ahitan, tuni nikho ana kigong ahin. Ajeh tuni nikho hi mipin jong taokhomna dingin, in gong kit uvin la hung kisuto hin. Hia chu tunia hi iman bom ahitai ti chu, ahung thah ho, ana he nailou ho dinga kahin phon kit hin tin na. Hiche ana them utin, ajeh in phondohna le, amaho langa kona jong ijat ham khat ina ngailha tauvin. Chutoh lhon chun tua hi, ministry langa kona, amasapen a tunia phat mang dinga, phat mun ana chang chu Reverend Jangse hiche ministry advisor ahin, tua hi aman taona item a in lamkai diu hin tin. Ama kahin kou masangin Bible chang ngailhahna ana nei utin na. Neopi le U Ninga konin Bible chang khat khat ana ngailha utin, amani hung kichai chai le abana phat hi Reverend pun in lahpeh diuvin phat kahin pe e. Proverb bung 3 chang 5, nalungthim pumpin Pakai hi tahsan in, nangma tina maimai kisung hih in. Proverb bung 3 chang 5, Pathen in phattheiboh nang kipah e. First Corinth bung 14 chang 1, ngailut chu nungdei un, ahinla gou lam thilpeh chonse chan ding pumpan un. First Corinth bung 14 chang 1. Masapen in sunpha eipeu Pa Pathen thangvah in um lang. Tuni Pathen henga tao dinga hung khom a jouse, nu le pa, loi le gol, chuteng le Pakai le chu ahin. In muna ahilou le toh le tham khoh tah tah um hen lang. Boi le jong le ven tuni a chulai muna Pathen koma ama henga tao dinga mi ija hung khom u kangaito le loupi kasan. Nabonchau chunga Pakai min in kipa thu kahin sei kit in ahi. Deisah a tibukim lou ho, lhaseh a, an ngol a taona ana kinei ho, chuteng le phalseh in gam le nam a dinga Pathen koma ana kitao jing ahi. Tuni a jong hitabang program ho tibukim lou te program hi jong le tuni a hi lai muna mi ija Pathen bun dinga hung khom kangaito ahile loupi kasa le jingin. Tao nom lou tampi um maithei hi. Hijongle tuni a Pathen ngailu a, nam a dinga tao nom a mi ija te ho deisah in percentage a kiven lang le pasal sanga numei tamjo diu katahsan in a. Tulai hin i gamsung uva tao hi atamjo minu ahin. Pasal sanga numei hi atamjo ahin ken kasei jin. Van gam a hi pasal sanga numei tamjo maithei hi. I vet ahile, gal langa vang chu, front line a vang chu amaho tam maithei u jongle, sum lam a dinga hi, kingaito lang le, census hoitah kilan lang le, van gam a che ding hi atamjo hi numei hinte ti keima tahsan thu kasei. Hichun tuni a jong Pathen koma tao ding ahiuvin, Daniel bung 9 Bible choi hon, Bible chomcha tao ding ahiuvin. Bungkua chang 1 a pat in sao thim tah kahin sim ding ahi. Bible nachoi lou uva le hoitah in nangai uvin lang. Amite dia Daniel taona. Chaldea mite chunga alenggam chung uva lenga hung pang, apen lama Media mi a peng Ahasuerus kitipa chapa Darius leng changkal kum 1 lin kum, ama lengvaipoh kum masa kum Daniel kitipa keiman lekhabu dunga kamudoh tan. Jeremiah themgaopa henga Pakaiyin asei dungjuiya Jerusalem ahom kit uva akiham khu akum jat kum 70 chu akichai soh teitei ding ahi ti kamudoh tai. Ka Pathen henga kataovin, kasetna kaphongin, hitin kasei. O Pakai loupi tah le tijat umtah Pathen, nangman hi nangailute, nathupeh jouse nette dinga akitepna nit jinga, alungset lom louva lungset jing nahin. Keiho kachonse uvin, gilou tah in thil kabol uvin, dou mama in kachon uvin, nangma thupeh jouse le nachondan jouse kadonda soh tauve. Nangma thusei ho chu, athusei chu kangai tapouve. Vo Pakai, dihna kiti hi chu nanga bou ahin. Tulai hin keiho Judah gam mite le Jerusalem khopia chengte, gamla le naiya cheng Israel chate jouse dinga, nangma douna jou jou le naljeng thil kabol jeh uva, eikidel uva kachennau gamtin gamtanga hi, himaiya jumna bou kalen leng ahitai. Vo Pakai, keiho dinga maijumna le, maijumna leng ahi. Kalengteu le keiho din milen milalte, kapu kapateu dinga jong nang dounan kachonset uvin, maijumna le lenga ahitai. Pakai ka Pathen u henga vang hepina le ngaidamna aum jinge. Keiho ama douna kabol uva, aman athemgao lhacha pang ho koma kona ka angsung uva seidoh u dan thu ho jong jui louva, Pakai ka Pathen thusei angailou u vangun, hepi le ngaidamna ama a um bou ahije. Pathen thu phatthei boh hen lang. Mi gam a kum 70 Jerusalem ahom kit uva kijam ding jong chu ana kisei masa, hiche thu ajadoh asimdoh phat in Daniel kitipa hin Pathen henga anam pumpi a ding le pu le pate chonset jongle Pathen henga hin ngaidam thumin Pathen ana bon tan. Chang 24 lang khu ivet a isim soh ahile, Daniel in Pathen koma taona anei chun, chang 24 in, Daniel taona hi apenpen in vana konin Pathen in Daniel nataona a konin meikom ahung pot tai, hiche nataona kasang tai, atin ahi. Ahile hiche ipi ham tile, Babylon gam a sohcha ngamnauva kona hi Daniel hi lunghem tah le anam le ajat a dinga hi Pathen henga taona anei phat in Pathen in apetpet a, adona asana, nagam uva nakile kit diu ahi. Jerusalem khopi sesa jouse boncha semphatna dinga hi hapta 70. Laiya kona Daniel hapta 70 kitipa hi. Laiya kona Daniel ataona kona hi Babylon gam a naumnauva kona Israel chate nachonsetnau kangaidamna diu le Jerusalem semphat a sahphat kitna dinga hi hapta 70. Chu isah a le, eiho kum a hi kum 7 le, kum 7 val sensen hi Pathen in Daniel koma ataona kipat a, Pathen in ataona asah a pat a Israel chate angaidam ding kum hi kum 7 val hi. Pathen in adonbutna answer chu kangaito u te. Daniel ataona, nataona kasang tai. Hinla nachonsetnau kangaidam ding. Nagam uva nakile kit diu. Jerusalem nahin sahphat kitna diuva hi hapta 70 kiti chu kum 400 val jeh. Pathen in kum ijat chu, joupa le nataonau kasana, nagam u kadamsah ding ati. a jong hi, jinga hung san thei, thai ni hung eisanpeh thei u ti. Hichun tuni a hin, mi hijat Pathen, Daniel achangseh a anam a dinga tao ahi. Tuni a anam a dinga, inam a dinga tao mi tamtah jingkah nilhah a, tao le la tao lang i um uvin ahi. Mi tamtah in ahetthem louna jeh in, lai mun a tao sese a kisei dan a ngaito tamtah um in ahi, ahi nai sai pon ahi. Tuni a mol a tao, hoi in a tao, in a tao, cabin a tao, tamtah um in ahi. Hijongle chulai mun a Pathen in tuni a mi jouse a tao nom chen ho, chulai mun a hung uvin ati thu ahin. Lai a na tao a mun dang a tao lou kisam lou ding tina ahipon ahi. Hiche jong ihetthem lou, mi tamtah in ipi dinga chulai mun khelkhel a tao ngai ham, ti jong mi tamtah um in ahi. Hiche chu ahi nai sai pon ahi. Tuni a, agam a dinga, anam a dinga, taona manga, angol a Pathen henga, Daniel achangseh a taova Pathen in adonbut ahile, tuni a mi ijat in Pathen koma tao leu hen, akum alhai jong sim louva Pathen in apehpeh a san loi amin, ahilouva le ni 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 thum a alha akum a sima jong Pathen in taona hi adon thei ahi. Hijeh chun tuni a eiho i taona hi iti teng le kisang dem ti chu eihe pouvin ahi na. Pathen alung alhai a le kum khat sunga jong i taonau lolhing thei ahi. Tuni a i Pathen u hiche Pathen ahi jeh ahi. Tuni a hi tahsanna neitah a Pathen koma tao ding ahi jeh in, amasapen tah in eima chet chet Pakai angsunga kisurrender u hitin. Pathen angsunga eima cheng cheng in itin hinkhoa, mimal hinkhoa jong hi Pathen toh kikal uva chonsetna, Pathen deilouva hinkho mang i um kha diu katahsan in. Pathen lunghanna sukha i um kha thei ahi. Tulai gal ahi a si lunghanna i kam a i Pathen lhacha ho jong hi, i kam a pot lou lou ding tamtah kiseidoh ta chu. Pathen lunghanna thei tamtah i kam uva, pasal ho gol le numei ho hi seidoh tamtah mai thei u chu la. I kam ho jong boh mai thei tai. I lungthim u Pathen ve hen lang le, tulai toh thana lungchang nei mai thei u chu lungchang a kive le na. O Pakai tuni in confess, Pakai angsunga i dihlouna ho, i lungthim ho, i ngaitona ho, dihlou pumpum a i tao uva Pathen adon thei lou ding ahi. Pathen i taonau san a umna dinga amasapen ahi. Rom bung 12 chang 1 chang 2 chu vet ahile, lunglhan thengtah gan khing la banin Pathen san thei dol te Pathen a kipe uvin. Tuni a i taona ho san a umna dinga eiho jouse Pakai khengbul a kipelut masa u hitin. Pakai angsunga i nitin hinkho, Pakai deilouva lungput i nei ho, lungthim dihlouna i nei ho, Pakai toh i na kigamlat kha a, Pathen a kona jong ana sa bang jong i kha thei ta chu. Hijongle Pakai tuni na kengbul a kahung e, ti hi. Eima mimal cheh Pathen toh kikal a, itobanga relationship i nei jong, itobanga Pathen toh kikal a, Pathen lunghan i bol kha jongle, masapen pen a, i taona ho, item ho, i lut masang uvin, Pathen koma ima chang cheh, Pakai koma kipelut dingu, ni ni seh seh i tao ding, ani na chun, tuchan dia, May tarik 3 a pat a, tuni date ijat hitam, lha ijat tam i het soh kei. Hichan geiya Pathen i umpi nate ho jeh in kipa thu sei u hite. Hiche teni dinga chu tuni a eima mimal in nam lamkai ho jong le, tuni chan geiya CSO jong le, i nampi jong Pathen tuni chan geiya i gam go te ho jouse. Eiho chu Churachandpur go kei le va, Sadar se lang, Moreh lang, tuni chan geiya Pathen in i umpi na ho hi, tunin kipa thu sei te tamtah i nei uvin ahi na. Hiche ho jeh a jong kipa thu seina, i chan geiya nangin Pathen na thangvah dan. Tuni chan geiya go le dai te ho, nisa phatcha satsa go te ho phatcha a juhsa a. Hiche ho jouse ve le Pathen koma kipa thu sei te tamtah i nei uvin ahi. Hibanga gal lai tah a an ngol a, neh ding chah ding kai poi ti koima cha umlou diu ahi na. Tuni chan geiya boi vangin an i ngol pouvin ahi. Tuni chan geiya an le tui ho nomtah i neh uva, i tao thei u, hiche ho jouse Pathen koma kipa thu sei ijat nei u tam, hoitah ngaito le. Na mimal hinkho hoitah gel le chun kipa thu sei ding tamtah i nei diu ahi na. Hijeh chun tunin, Amasapen in eima chan cheh Pathen koma kipelut u te. Boncha in mitsing tariu te. Pathen ngoi in mitsing tariu te. Ibonchauvin tu jingkah phat ahin, tuni sun phat ahin, Pakai vai ve u hite. Daniel in, kapu kapate chonsetna, nangma douna kachonsetna, ama chonsetna, pu le pate chonsetna hijongle Pathen koma confess abol in. Tuni nang le kei in initin in kho Pathen cha ijou nunga jong Pathen lunghanna tamtah iseidoh maithei ta chu. Pathen lunghanna tamtah iboldoh kha maithei ta chu. Tunin Pakai angsunga ilhinlelna, idihlouna, ithenlouna, Pathen angsunga ikipehlut uva. Chuteng le Pakai tuni chan geiya gal eidopi uva, gal eisatpi uva. Igamte ho, iboundary te ho nungchon uva tuchan geiya Pakai in igolhangte adinpi jin. Hiche jouse Pathen koma kipa thusei ding tamtah inei uvin. Tuni eima hin athei cheh in Pakai angsunga kilhan theng u hitin, Pakai angsunga kipelut u hitin, ama kengbula bohkhup u hitin, Pakai angsunga ibonchauvin Pakai henga kilhan u hite, ibonin Pathen henga kon ithei dan dan in, dinhel a tou jongle eima hithei dan in Pathen koma kipelutna submission Pathen koma kipelut u hite. Pakai. Nangsunga. Pakai. Sana tamtah nei kei Pakai. Kalengte, kakamte, kalungthim ngaitona jouse Pakai. Nangma deilou, nangma mitmu kidah um tah kahi. Namite taona ngailhit jing Pakai nangma nahi. Tuni sun in Pakai, nakengbula kahung kun khom uvin Pakai. Tunia kalhinlelnau, kalhahsamnau, Pakai na angsunga kahung kun uva. Kading uva naphatna ho khat le ni tia kahin sei uva Pakai. Tuni chan geiya nangma lhakang lela neidinpi nahou jal a nakoma kipa thu kahin sei uva. Vahchoina te, choina te, loupina te nangma kahin peh uva. Nachaten Pakai nangma vahchoi ji, nangma thangvah ji hi Pakai. O, tuni chan geiya Pakai nangma kahou jing u ka Pathen loupi tah nangma nahi jeh in namin kathangvah u ahi. Tunia na angsunga kahung kun khomnau, kipa thu kaseina ho phattheiboh peh dingin hatchungnung pen Pakai Jesu min in neisanpeh un. Amen. Taona item abana chepai ngal u hitin. Abana itaona diu ahin. Tunia hi, ITLF lamkai ho le Home Minister Amit Shah tunia hi meeting dinga kalsong ahiuvin, hichun tunia hin van le lei le sunga thil jouse sem Pathen ahi. Leng ho jong ama tun ahi. Tunia eihon ingaichat pen ho eipe ding u chu Pathen ahi bouve. Pathen in aphal le koiman akha thei lou ding ahi. Tunia leng ho jong Pathen ama tun ahi a chun aman phasah le ingaichat ho, achom a kivaipoh itiu jong chu Pakai alunglhai le eipeh diu chu. Government in atin thei min aisai lou ahi. Tunia eipe diu chu Pakai chu alunglhai le eipeh diu ahi. Tuni nikho in Pathen koma ingaichat ho thum ding ahi jeh uvin. Adehset a tunia center a pat a kihouna nei dinga kalsong, inam lamkai te ho, amaho jong thusei vaihom anei nauva Pathen amanchahna ding taopeh u tin. Tunia kihoulim diu hi a chun point nga tobang hi apeh u ahi, nikhat a pat a chu hiche jouse ahung lolhin a. Chuteng le central government in kidang tah tuni nikho a hi, mihem lungchang khel thei, Babylon lengpa alungchang khelpeh chu Pathen ahi. Gancha lungchang atohpeh thei, aletohpeh thei pa Pathen ahi jeh hin, tunia India Prime Minister hen lang, Home Minister hen lang, koi jongle Pathen in alungchang u akhel a kidang tah tunia eiho langa apanna ding uva hi itao. Hichena dinga chun tunia central government, tunia kihoulimna dinga kalsong ho hi, akihoulimna ding ijakai te ho hi, koiman athim jou lou, Pathen in aphatthei peh le ahon a le koiman ma sei thei lou ding chun, Pathen koma iti tao le, Pakai, tunia gam ipi le ipi ti diu ham, kivaipohna ipi le ipi dinmun a iding tadem, tu dinmun a idinmun ho vet a le, lhaset umtah dinmun a iding nalai uvin na. Niseh, nilhah seh, news ivet uva le, thil dihlou bol a niseh a, nilhah khat hung fel le la, igam u vet uva le, lhaset set um ahi. Hiche ivet teng le lainat um ahi. Hichun Pathen in tunia alung alhai a le, ipi in diu chu, ipi dinga tuchan geiya khongai ahi dem, gel ngai chu. Pathen in akhongai sotna, na, Pakai ipi ti ham ti, eiho jouse tuni nikho a inam pumpi level in Pakai kanam u ipi dinmun a kadin uva, tunia ipi ti a le, kangaichat u ipi thei lou, ilhahsamna, idihlouna, eikhah jongle, inam lamkai nabol khel khah jongle na, inam sepai te nabol khel khah jongle, Pakai ipi ti ham, tuni in Pathen in kot a kidang tah a eihon a, tunia kihoulim a kona thupha, thuhoi imuna diuvin itao diuvin na. Tunia hi central a kihou diu ahi chun, India government, BJP government, Pathen in kidang tah a hi, BJP government hi Pathen in atutun chu. Leng ho hi Pathen in atun, aphatlouna um jongle Pathen in atun ahi. Eiho dinga pha mai thei chu. Tua hoilou langa igel uva nikhat ding apha pen u hinsoh thei chu. Thil jouse Pathen ahei thei ahi a chu, lung akhel thei ahi a chun, tunia hi India central government lungthim a jouse Pathen akhelpeh uva, alung u akhel uva, tunia eingaichat ho Pathen in eipehna ding uva hin Pathen koma imit sing kit ute, Pathen maiya mit gasing ute. Imit sing ute. Sopite, nu le pate, loi le gol ho, Pakai le chu. Ihung taonau nikho le phat ho jong ahung che ta. Tuni chan geiyin Pakai a kona donbutna ijat nailou ahi. Ipi jeh a hitam? Tunin hoitah in kingaito kit ute. Tuna vannoi leiset abonna sempa Pathen chu. Leng jong ama tut ahi a, vaihom government jong ama tut ahi ahile. Tunia hiche gam beh ingaichat jong chu eipeh thei u ama ahi ti tunin athah in geldoh ute. India government ahipoi, Pathen ahipoi, gam eipeh ding u ahi. Avaihomna ngansena. Vaipoten aman phasah le amahon atin thei u hilou jeh in, Pakai in amaho lungchang alehheipeh na dinga tunia lung akhel uva, vaihom jouse amaho lungthim a Pathen in kidang tah a tuni nikho a na atoh a, eiho lama Pathen in kidang tah a thu le la seina diuva central a tunia houlim ding ho lang ijakai Pathen na atohna dingin ithei dan dan in Pathen henga igam le inam toh kan sei ho jouse a ding Pathen henga taona ithei dan taona mang kit taute. Tao kit taute. He Pa, gam hi nangma sem ahipoi Pakai, leiset twikhang le nangma sem, nisa le lha jong nangma sem ahipoi Pakai. Leng ho jong nangma tut ahipoi Pakai. Tunia nangma nachate Pakai, achoma kivaihom ding Pakai, kangaichat u jong nalung ahi a le koi ham akham thei ding Pakai. Tunia Pakai, nangin nahon le koi ham akham thei ding Pakai. Nangin nakha le koi ham ahom thei ding. Tuni he Pa, nakeng bula kata, achoma kivaihomna kanei tai. He Pa, chungnungpen ka Pathen, nang sunga ka ngaichat ho kahin lhut tauvin, nangma neipeh ding jeng jong Pakai namin kathangvah ding ahi. Pakai, tuna nachate kana le maona ogin in neingaipeh jeh in namin kathangvah ding ahi. Nikhat tengle Pakai, nangin tuna ka ogin u hi naloupina kasei phong uva, nangma helou tamtah ten nangma loupina muna ding katao uvin ahi. Tunia Pakai nakeng bula katao khomna ho adol a phatthei boh peh a eisanpeh teitei tauvin tin, thisan mantam tah le eilhendampu Pakai Jesu min in kathum u ahi. Amen. Itounau chu hah jeh in ibon in Jesu min in ibonchan ding u hitin, taona chet uvin phattheina hung sei ti hi. Bon in ding chite lai, missing pumin sao hitin, taona item khatvei ina lut kit diu ahi. Tao dinga hung hi chun thil dang tam sei diu na. Bonchauvin, ading thei thei, taona chet uvin phattheina hung sei ti hi. Lunggil tah in ana sao hite o. Taona a chet uvin phattheina hung suin, taona a chet uvin phattheina hung suin, taona Alahna ban uva, pan alah jong jing uva, inam lama mopohna la, CSO lamkai ho jong taopeh u hitin, anina a. Athumna a, frontline a inam sepai le frontline a volunteer ho jong tao u hitin. Alina a, tuni chan geiya kisukha, mancha kisukha kijan dinga, Churachandpur go louva mun dang danga che ho damlou ho, amaho jong tao u hitin. Tuni chan geiya relief camp a um a, chapang tamtah damlou um tan. Hiche ana damlou ho jong Pathen koma taopeh u hitin. Hiche nabana chun, inam u lungkitoh tah, thakhat a, lungkhat thakhat a pan ilah khom jing theina diuvin, hicheng sea dinga chun, van lam sangin Pathen henga tao kit taute. Hepa, nanga kahung pon. Kanam u tuni chan geiya din khat a kadin uva, lungkhat tah a pan kalah khom theina, Pakai namin. Tia Pakai kilungtoh tah a pan kalah khom. Pakai lungkhat sem tah a kadin. Hallelujah. Kadei kangai kahin thumna ho hi phatthei boh peh a eisanpeh diuvin huhhingpu Jesu min in kataovin ahi. Amen. Boncha natou kit taute le. Bible chang khat in sim kit kate khatvei. Eina tao kit diu ahi. Pathen semthu chu dangka le sana jeng ahi. Mihem khutsoh thilsem jeng ahipouve. Semthu in kam anei jin apao thei pouve. Sunga jong aisaging thei pouve. Asemnu ho jong hiche ho bep chu ahiuvin. Atahsan ho jong thakhat chet ahiuve. Keiho Pathen vana acheng ading, Meitei chate ading itao diu. Milim anga kona semthu, milim anga kon hi Pathen in angaikhoh mama jeng. Tunia lei le van sem Pathen, eiho Pathen in aneilou jeh uvin. Lungset um tah hi. Eiho mopoh neilou. Tunia eiho dei missionary field hi chu. Tuna mo ei to yo le, tuni eiho in Pathen henga tao, signature board tamtah me tai jao ta. Agenthei dan u, eiho lou diu hahsa, amaho dinga. Adehset a vele Christian ho dinga genthei. Lungset um tah in, tao ngam talou hem ta, got mun. Tuni amaho dia tao ti. Hoitah in gel. Eiho mopohna. Alaga u eiho mopohna. Pathen eingansei u ahi. Tuna Pathen hin itah, eiho Pathen van a cheng, adeh deh bou, lei le van sem Pathen hing ho te hi vai le. I Pathen chu nikhat teng le, o, hiche Pathen adih tange, ati uva lunghang hei uva. Pathen idoh lou vai le, imacha thei lou. Hichun amaho hi Pathen a tao, atao pou tina hilou pi chu. Tao na ve ta, hijongle, eiho mi 100 sanga lamkai mi le an ngol a atao a, nasa jo chu Pathen mit a. Hiai lamkai ho le nasatah a, atao nau ba le, hatah a atao a, lhagao a, huhhingna neilou, pengthah lou, apengthah na ding, inam lamkai taopeh u hite tuni. Lainat la pohnat mai na. Taopeh u hite. Anina, ilamkai ho dang itaopeh u hi. Athumna, tulai tah a, camp a um ho, refugee ti tao te. Nao nei ding tamtah um, aboi um, iya um khat lou. So lungset um tah in nao nei ding ding tampi nao vop mo tiu te. Kitup kei cha, nao neidoh ding thumna, taona geldoh u tin. Ale mo insung mite jong taona geldoh u tin ne. Nikhat teng le Pathen in Manipur gam hi Christian gam ahung hi a, Pathen loupina muna ding uva. Tuna nang le kei imopohna chu missionary Meitei lai, lhagao mangthai ho huhdoh ding imopohna. Last day a, na insunga, ka insunga pengthah lou hiam ma. I houbung uva ijat a pengthah lou. I gamsunga pengthah lou, mipa, judon, tuni changa hoina sa lou hiam ma. Gal lai bang a hoina chen uva tao nom lou dimset chu. Amun mun a tou a kihoulim ding bou te hana. Tao le ti ngaisa lou mipa dimdoh mai chu. Nute mai ka vang mai, pate hoi lou dimset. Pa pengthah lou hiam ta diu inam a veu te. Tuni chana dona ngol a kham lou a dimdoh nalai chu. Na chate pengthah hinam. Nute ho tunin, nute lungset kidong te. Ka pau pengthah te khut na kidong sa le, na yo sa mai te. Lainat um lheh le. Gal tamtah sat te tamtah le. Tunin i insung uva, i houbung sung uva, i kholai uva, i gamsung uva, Pathen helou pengthah lou. Tamtah, lhagao mangthai. Thina lam jona kijo, second a pung kal a nai chep chep. God mun a ni che ai, nai chep. Tuni ko jing teng le nai chep, nai chep, nai chep, pengthah lou ho ding na. Hiche vel le han tunin, i gam u hi, Pathen Lhagao Theng in, eivil uva, i gam uva lhagao a revival loupi tah, hung lhun na ding ahi u, tao te kati. Pathen in ama lhagao a, kidang tah revival loupi tah, lhun na ding. Mizoram gam revival alhun a, South Korea gam revival alhun bang a, eiho gam a Pathen kidang tah, tuni pate ho, nute ho, chate pengthah lou, tam jal a, 70% te pengthah lou, i gam u lhagao a revival um ding chu la. Tuna revival um jou lou. Eiho kum ho jong, bora, Dead Sea tabang na ta. Ipi ti ta. Tuni a hi, houin lam nasa lou, dimdoh ta chu. Phai sa suti kila tama tam ta chu. Tao lou hi tama tam ding chu. Mi agenthei nama dinga, an ngol a tao baba hi. Akingolsa tamtah. Tua kahin sei ho a ding chun, Meitei ten Pathen hin hou dihtah in het uva, nikhat teng le Manipur hi Christian gam ahi na ding tao te na. Missionary ho jong taopeh u te, Christian ho Meitei gam a missionary ho, tahsan chate ho jong taopeh u te, tamtah in nei diu ahi na. Chu ding taopeh u te, tahsan nauva akeh lou na ding. I nam lamkai, CSO lamkai ho jouse, numei pasal kei pa bon, gam noi mi, thing noi mi, pengthah lou ho jouse, pengthah na ngaichat in taopeh u te. I houbung insunga pengthah lou jouse ding tao. I gam uva revival loupi tah lhun na ding. I thei dan dan in mitsing u te. I bonchauva insung i houbung kivet u tin, eima insung chu kivet u hitin. Tuna hi lhagao a pengthah lou damun chu ijat dei vam ti. Pathen in nganse lou kei toh tun. Tua kahin sei ho jouse a ding Pathen henga tao kit taute. Pathen in thei dan dan tao kit. Pakai. Kagam u le kanam uva, Pakai tuni chan geiya huhhingna neilou, minu mipa chate ham lamkai kanei khah u. O Pakai, neivil teitei dingin katao ahi. Kagam u Lhagao a nikhat le revival loupi tah hung lhun dingin nangma katao ahi Pakai. Tunia nachate, nanga kadei, kangaichat ho, kataonau le kathumna ho hi, phatthei eiboh peh teitei uvin tin. Along le thisan mantam tah hung lhah doh eilhatdampu ka Pakai Jesu min in katao uvin ahi. Amen. Kei pha hijeh a lang pa na loi tio, phat mang dim nalai jin, Evangelist Pu ma koda pharo hen. Pathen in amangcha in Reverend Jangsei, Advisor, GMFDI. Hichan taona in lamkaina chunga kipa thu isei uvin, Pathen in ama jong phattheiboh in mangcha jom jing tahen. Chule kahin sei ma bangin tuni hi chukim lou ho, Disabled Ministry langa taona akigon nikho ahi jeh a chu, kipat langa hung lhung man lou tua, ahung vaigei jeh mong kha jongle, chulanga loi ho koma hung toudoh dingin kahin kouvin. Chule founder nu jong, evangelist nu jong, boina dang nanei lou le, lungset tah langa nachate kom langa hung toupi dingin kahin kouve. Ajou a kahin phon laiya hung lhung man lou khat le ni aumin, mipi hi, adang hi, ikiphon thei lou diu ahitan tuni hi, isopi ho phondohna kana nei ahi jeh chun na. Kaphon vangkhai ho chule ahung thah ho het dingin khatvei gangchal chal in hin phong kit ing kati. Chulanga ajou a hin lap lou, isopi pau, Pa Lhunkhogin. Ama khatvei in dinpiu le kipa min tin. Dil khat asil sil jing ding nalung u dong mei thei hin. Ama hi akhut lang khat umlou ahitai. Chulai muna counseling a ama jong nasatah a Pathen kimudoh a tahsa le lhagao a damna anei ahi ti chu Pathen loupina ngai phondoh hin tin. Akho hi ucha tampak ahin, kihal lha tale kilom in. Ama jong hi chulai muna kihetna patna Pathen thu a giltah a kipah tah a ama jong panla ahi ti chu kahin phondoh ahi. Abana nungah ningpi hi khatvei in dinpi uvin tin, ajou a kahin phon nailou lah a. Ahoimona kimu lou ahi, sangkol chol hoi tan a le. Ama achung lang sese ko demna bei hel ahi. Adeh dia selfie ho ahin bol a le, gol ho ngol jing ahi. Ahivanga anoi lang khu, akeng lang khu neo khat ipi ham, mi atobang jou talou ahin. Ajou a chu hiti lang khat in tua ama khu hiti lang ahin na. Sei theng theng a sei ding a chu. Ahivanga tahsa lhahsamna nei jongle hiche ministry muna hi jahpena kinei khat ahin, insung chale ho, enhon ho hi phaltah a, ama jong hiche lai muna panla khat ahi ti chu kahin phondoh ahin tin. Adang hi jou in kahin phong tan hijongle, abana hi U Ning ahi, nakhut hin dam o. U Ning ahi na, kana phong tan, akhut jung ho, keng jung ho um talou, khut beng ute, tile beng thei talou ahin. Chulai a, oipi apa in adai jin, nang hi malcha me chang got thei lou anti jin. Abana gollhang gigin ahin, ajon vahchoi la ngaitah in asahpeh uvin, ama ding thei lou, abong a vah ahin na. Abana hi U Ning ahin, ajou le Bible chang khat in simpeh diu hin tin. Abana nungah Ningcha ahin, ama khomu talou. Khomu talou ahin. Kakihou jiuvin. Hiti ama hin mi bil ho tham ji, nathamna kona hi mi amel chih kit chu. Hitia nabil hoitah khat ve tham hi. Kum kit le kimu hon le chun ahitia tham kit na le, nana het nalai ding ahi. Hitabang hettheina sense chu Pathen in apeh ahi ama hi na. Phone number jong tampi abaihat. 50, 100 lang abaihat ahi. Abana hi Pa Gogo ahin, ama jong khomu talou ahi. Ama hi class 12 chan ana sim ahi kahin ti tan na. Ana sim a 12 ana sim lai, lekha them tah, akhandon hoi lai tah, amit hung cho jing ahin kidang tah a. Dam ding ngaicha kingaisia mun tin ana va nunga, tahsa mit vah talou ding dinmun a ama kingaisiat lai tah, hilai muna huhhingna camp a hung pengthah a, tunia hi ama jong vangam kinepna pa hi anei phat na, kingaisiatna ho jouse hi ama jong anei tapoi ti chu avel a kahin phondoh ahin tin, Akoma hi aloinu ahin, Lhingboi ahin, kahi kingailu tah amani jong. Nupa in ko banga, hitia hiche lai muna hi, ijakai a kibang bom kahi ve ti chu, avel a kahin phon hin tin, tunia hi, taokhomna iman bom u ahi ti chu ahung thah ho dinga na. Hichu ministry amaho loi te ho jong hin lhasia, gam le nam a ding, ahilou le ministry a ding, nam Pathen le ngam a ni ipi hijongle, lhasia hi taokhomna ana gon jiu pa chu. Tuni nikho jong ana kitoh khai ti chu avel a kahin phon kit ahi. Abana na chal u hitin. Oi pi chu boina nei ham pi ti ham langa hung tou thei lou ham. Abana na chal pe kit u hitin. Chu hin, tunia taona ei lamkai diu amena ina gon u chu Reverend Pu Jangsei hin aman ahin mangchai tai, ama bana hi Pu Thangjakham Khongsai toh Nu Nemnem aum nalai in, amani hi abana ding ahin, amani kahin kou masangin, Pu Jeff Akai in jong, phat chomcha kaman nom e, ati jeh in, minute chomcha phat ahin thum jeh in, ama jong ilah uva sotpi um thei lou ding hin akilom in, asei nom ho phat mang dingin phat napeu te. Tauvin chibai kahin bol uvin, ahung kikhom mipite ho jouse jong chibai kahin bol uve. Eiho hin Pathen dinga hi hoilai mun chu ipeh diu hitam? Pathen in hoilai mun hi lhunna dinga hol ham ti hi athah a hi kahet sasa tin gel pou hitin. Tuchung hin athah in gel momo le hon dei um kasa in. Gel chil bek kiti ho hi katha nom kei. Gel het phil phul tabanga, okay, ti ho khu gel hilou hi. Akit, akenga gel hiu doh hoi sela aban le thulhuhna sem ho khu kei hin dan ahi. Hitia chu Pathen hin na atoh nom a le ama lhunna ding, akiphonna ding hi hoilai ham? Pathen in hoilai mun hi achuna hi banga hi Pakai Jesu hin athisan kisan, ahin lonsah, ahinna kisan achan ham ti hi athah a Pakai Jesu mina igel diu dei um kasa in. Evangelist, tua pastor ahitan, lhagao va muchi eina tudohpi kapa, kangailut tah kapa Hesei, Pastor Hesei, ECA a. Ama hin hitin ana sei khat kasumil thei pon. Houbung, kho khat ahin houbung sumching khat in. Houbung sumching khat hin, houbung sum a chun loichal bimkai thei khat achon. Gam a natohna nanei in, kum lhun konin, kum lhun in, houbung sum audit bol phat nahi tah khun, ahung boi tan ahi, aboina chu ipi ham tia le. Aloi choh chu na chomkhat atoh a, aloi man le dina houbung sum a nung koi man nailou ahi a angka chu kati. Loi, houbung sum a chu loi kachoh a, na katoh a, kasum lodoh chu houbung sum chu kanung koi kit le, loi la kanei doh, houbung sum la ngai ngai um ding, ti hi chu. Hichu abol a le hin aloi hi mi gucha hon agu mang kha chu. Ahia chu kum lhun audit a hi, sum atiu le, um talou. Tu le tun khut a um thei na hi, ti le boi ta chu. Khut a um lou le hoilai um ham ti tau chu. Houbung assembly a ken na tau. Ahi chu phat a chu, lunghang uva amapa chu nosuh a koi lou ta chu. Ahile chu phat a chu, in a hi um a, lungkham jen jun a hin kho man. Hiche lai tah hi, ipi ti tam ti le. Houbung upa pun jong kavil kha lou, pastor koima jong vil kha lou, evangelist koima jong vil kha lou. Akhou a Pathen thusei chi jong le hiche pa chu kachun. Insung maicham chun le le la ma in chu kachun kha lou, mi chonse a koi chu. Igel toh chan a le mi phalou chu, Judas Iscariot tabang chu sum ngailu na. Angka ja chu. Ahivanga chu hiche pa chu nosuh a mi dol um ta jong le. Phatecha a gasulungdam ding le, gasemtoh kit ding chu houbung lamkai ho mopohna mama chu. Hia chu, alhasetna chu aman akibol doh ahin, ahivanga alhasetna sudam dinga lom hon asudam kit lou jong chu, Pathen a chu themmo khat ahi kati nom chu kei vang. Hitabang chun kei jong kipalna nei kahi. Hiche sunga hi tuni chan gei pastor khatcha, ka pastor chan khompi, ka evangelist chan khompi, Pathen thusei ka kilhon khompi pi, ka kitoh khompi, ka toh khompi lou hile. Ka kihetpi ni danga ka ni kingailutpi mama, ka chena, ka suhna, ka tongna, chibai eina bol a, eina lim liu lou tamtah khatcha ina hi, khatvei cha hung vil kha lou ahi. Hiche houna tong ho demna kasei pon, houna tong ho, athah i kigel diu challenge joh a kasei ahi. Hichea, houbung sum janga loi chapa tabang chu kahi chu. Mi chonse kahi chu. Ahivang ka chonsena ka umna, Pathen hin koima pai ding anei lou. Pathen hin mi jouse huhhing teitei ding ati jing lai a. Houbung, Christa houbung a hi dan tamtah i kisem uva. Eihon i nop nop i peh mang tho, i nop nop i jep mang tho, i nop nop i sot lha tho uva. I nop nop i dopsang uva, i dopsang lou sung hi Pathen dopsang lou khat um lou chu. Pathen a kipapi lou tamtah houbung a i dopsang um chu pe tua jong. Tua jong tekah kana, kumun nom. Hilai ham khat in chiang lun kating. Kum lhun Christmas a ding sil khat tung kating. Houin sahna dinga crore 1 tabang tu lang treasure ka kai lou ta la ti ve tan. Hitabang lungthim ho hi Pathen in adei lou ahi. Pathen right pa hi houbung lamkai hen acha kita chu lha pi uva Pakai Jesu kona kona Pakai nei pi ti ati ala to amahon man ta ting ko la man cha ta so. Mi jouse kati poi. Hitabang thim hin i um thim tauve. Guitar thah le hoi a hoi. Fender original hihen lang. A guitar chu lakh 10 man hihen lang. Ahivang agui jong a thah ling an chan kitoh hen lang. Agui chu hetoh louvin. Hiche chun la sao kit tang mi khat la kipe ta le. A pe la khui kichou gin bang hen lang. A ki kitoh lou chu. Hiche sanga chu lai a bit bit thinglhang a vang thing kisui khat. A ki kihetoh chat, ajang jong lui bit bit, ahivang a ki kihetoh chat. Hiche joh chu ka la, hiche joh chu ka man di chu. Amen. Houin thupi tah tah i sa uva, infrastructure i tiu tulai ka sappao ngen ngen i man u ta chu. Sappao thum khat beh, ajao lou a le min u ti sei le kit ta lou chu kati. Hia chu thupi tah tah a, materialistic, materialism na. Hiti ho hi Pathen jong Pakai Jesu jong thanom chom ding dan a, gelna lungthim khat in um ta chu. Taokhom ding kiti jong le mi chu 5000, 6000, 10000 lang kisuhtoh phat le chu Pathen jong thanom le kilom a gel tau chu. Hon lhomcha Jeremiah themgao koma, hon lhomcha kikhop nang keima kom in, hon tamtah kikhop nang keima kom in ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Hia chu tamtah kihon lullul na Pakai thanom chom a gelna lungthim khat. Mi lhomcha khat, lekha them jong um behseh lou, mi haosa um behseh lou, avai chang an chang. Akisu behseh lou. Jan hi la ka koma, an chang thuma hung jong chu java ti ho ta mo. Hichu le kisukhomna chu Pathen jong um lou di tabang i gel pau di lou chu. I sei le. Chai nang na gel khat chu ina te kiti mai thei chu hijongle. Kin nang, nangin na gel lou a la, gel lou nu, gel lou pa tia ka sei poi. Lhangpi ja lhang hinkho hi. I gel toh chan a le. Pakai a dinga hi hoilai mun mong mong hi ipi kigot ham kati chu. Hia chu, Pathen in mun ahol chu hoilai ham tile nang le kei lungsung ahi. Amen. Nang le kei lungsung ahi. Chuti a hia chu gel mong mong tang u tu chunga hi. Pathen hi akiphonna dinga hi mun hi ngaito tiu hoilai mun ham. KBC ho vin khat a kipong ta le. KBC ho a dan a gel kit ding chu. Tu hin vang bol le vang chun nal ve ta. Aji ji khat um na ve ta. Adjustment um na ve ta. Hiche thilsoh masang peh chun KBC ho vin khat a tabang thilsoh le. Denomination dang jousen KBC ho a ti di chu. ECI a soh le ECI ho a ti di. UPC a soh le UPC ho a hin nge nge ka lou thei lou chu le ji pian nge thei a ti kit di chu. CRC ho le ka sei kit diu a denomination politics khat hung lut kit di chu. Henge ahile, hijong chu Pathen ahet phat a chu denomination ho lah a jong soh tapoi tiu te. Ahile prayer mount, taona mol a Pathen kiphong ding in gel kit tau te. Molvaiphei langa hung kiphong ta le, ipi gel kit diu. Hmar ho ai, Hmar ho Pathen ai koi kit diu. Galmol a kiphong kit ta le, Sala hon, unau Thadou te Pathen a koi kit diu. Jacob prayer mount a kiphong ta le, KBC ho, ahilou le Thadou ho a kiphong kit diu. Hitia hi nangho kihou tang, sa lang lhang lang, Lighthouse gamgi bol ta. Jachat um dan toh ahet tau hila. Sa lang lhang lang kigop khom bang uva i lal kei tau hila. Hiche jouse Pathen in ahet jeh a chu, ahin vet tuh chan a, kin Pathen pa jong hin vantil ho toh tou khom in tin, planning and strategy phatechan sem masa uvin te kati chu. Hiche a chu thulhuhna ana sem tuh chan a in bol lou le, hiche a hi camp bol a in che le, evangelist crusader hon akisei chu ipi ham tile, Israel ten Pakai Jesu chu Messiah chu thupi tah a hung pang hung leng le, Rome mite sorkar noi a khut a, midang chidang namdang khut a kona ahuhdoh ding, amite chu adopsang ding, akinep nau tabang hilou a, bongpu sunga hung pen phat na, apang thei lou tabang khat ahi. Ama Pakai a dinga hi kiphonna ding mun hi um thei mong mong lou ta chu um chan u hi. Divided hi chai kei, akal kal a lum lum a lum lum a um chai a, ama hin hen ding mun anei lou phat na. Bongpu tabang a imu nau mun a hung kiphong chu. Bongpu kati chu, hoipi lou chu pun nommo sa hi in tin, lungset tah in, na Pakai min a ihet thei lou. Ipi ham tile tahsan min a gel ding a chu, amaho mi pengthah na nei ta jeh uva, Pathen loupina ding sei na. Hiche hi sopi ho, khumu lou loi, lamjot thei lou loi, hiche ho loi kikal khom a, hiche ho loi bu nehna mun, hiche ho jun tha e tha na mun chu, tahsa lungthim, tahsa kampau a tulai seina chu bongpu tabang chu la. Pathen in avet tuh chan a, kiphonna thei amu jou lou phat na, hilai kiphong e ti bei ta dam kati a. Hian tunin Pakai Jesu min a kasei nom chu ipi ham tile, Israel te lungtah Jesu kisan nom lou isei chu, crusade la jong sei tapou te. Amaho tabang banga lungtah Pathen thuphon tahsan thei lou hilou ham kati chu. Ibola mi lungtah isei uva eiho lungtah le mi kihet thei lou ham. Akang lhang a he tina thu lam pon. Dangka 70, 700, 7000 maicham itoh lou uva le Pathen in igam u suhmo nahi tina thuphon lam pon. Superstitious tah a thil kibolna lam pon. Old Testament toh kikalna lam pon, New Testament toh kikalna lam pon. Thutah a kiphon phat na bilu tha tah hila Timothy lekhathot a sei banga. Anal nal a kilom lom kiphon le mi tam di chu. Front line a hoilam khat a thilpeh, relief camp a thilpeh di bol u le. Henge, ala khat a philanthropic organization ho ham, NGO adang dang hon abol u chu, society kiloikhomna thil ahi jeh a, evidence. Ahi mo mo nai, ka thilthot chan hung nai ti het theina dinga, lim kamu jong le sepoi. Houbung lamkai kahe ti ho. Evangelist kahe ti ho. Lhagao thu a thil kiloikhomna thilpeh ho kisen sen. TC Network, Skynet, media ho kou teitei ding, la sa teitei ding, mi musa teitei ding ti ho. Tahsa thil a kiloikhom ho chun bol tave to. Kinelkalna chu sai kiloikhomna um thei a, sum le pai thu a jao a chu kholou pi chu me. Houbung toh kisai, lhagao lam toh kisai a natong ho kiloikhom hon. Vetsahna, GMFDI a kona, an ngol taokhom ho sesen, ane si ho chu, tari la ani a choikhom ho chu, maicham ho chu, abonchan, Molvaiphei relief camp a ding an choi uvin tia, TC Network te kou va, i kikapsah ngai lou pi chu. Guhthim cha, koiham khat in ngai siu khat chun, na khut jil lam a na pi, ve lam a sa in chu. I ka pe du, hei, mi news a ni su hi vo. GMFDI taokhom hon, ni si isi kan choikhom ngai khom, koi ka mi news hi pu te. Pakai Jesu mina kan piu hi phatthei, Pathen phattheibohna toh ani mang tauvin ti, kichai kum bou chu. Front line a chiang le, lim la teitei ding. Necktie ho teitei ding, coat suit a kivan teitei ding. Kei nidang laiya Pathen thu a nasatah a kimanchah a coat suit toh necktie ka kioh chan a, ka nu le ka pa damlou a in a pengpeng a, anchang chohna ding jong nei hon louva hotel a puri le cha adon hon a, angen seo na kei langa min a chai tapi lai ho chu ka nung gel a le ka kipo tau nom chu. Ka necktie ong ka ti da chu me. Ka nu le ka pa na phei chunga se ka sen ka tuya panin va. Kei mi hon o ye pu ye pu tia mun tina o tua Covid Christmas ding chan ya program full a. Ka nu le ka pa hina ui the thua ma. Bu chan kiun thian lou a. Hilanga hotel a, Henel te hotel a, Heavy te hotel a, cha le puri adon hon a. Ei jong kihon thei phat a, ne ding ni ha ding kikoi ta ti ti a um lai hon ho chu. Kitohna sa bang kati chu. Thutah in chon u te, lungchang pha neu te kati. Akilom le, ave ngai smart tah a. Smart tah a leadership. Smart tah a lamkai ding. Chua mi khat in ahung din doh a, T-shirt ahin keh a le, "Fe le," ti ahi. Min ama na kisop thengsel a nei kham bep ma, ani an vang chu a um lou pa chu. Pathen hung the, thengsel a kisop, aman chu thengsel pou a la keh jong lou kho lou pa chu me. A thengsel sel a nei kham bep ma hung kivan a le chu accept. Pathen in accept mai pon a, eiho in accept lou. Ipi a lhagao hoi thona hin, Satan in lungsunga na toh ahi chu. John bung 2 chang 20 le Pathen chu lhagao in ahou te, lhagao le thutah ahou ding mong ahi te. Ahi, ahivang thutah kihou thei lou chu. Ahi, ti pa khu, ino apply bol chan ngai chu. Hijeh thu ngai langa hi bilkul hi sana, sa i thu du dan hi. Lou pe pa. Jana Bangla. I Pathen thu hoi ken ka ngaito han hoi pa Christian ethics hi Bible seminary a ka um lai a jong chu ka lunglut na subject ethics chu. Tua jan hi la chu Bangla hi nute ho hin sepai ho army ho tin uva. Jesu nei hinna nom kipana thu chu ti asao. Alhang langa chu ibola la sa la sa ba sepai tin hom tile. Lhang langa pasal hon mi na jep sep thei na di chu. La pasal hon krung krang, krung krang, krang. La ma cham mi thei le bo su se na ma. Le la nute hon asuse ho pho ding ho na thil pha bol ding ho chu am na te. Alei kampao a kati na. Mi thil suse ding ho, in suse ding ho, tu tang ding ho loi chu army ho ahi. Army ho chu abol thei lou na ding a nute hon. Army ho chu atin uva. Hiche va chu, Jesu nei hinna nom la sa. Hichu, hoitah in gel tang ko na. Hichu ka oimo poi. Hi ka oimo poi. Amanu chu nabol thei chu nabol hi ti chu chang chu lia do ta chu. Hello, isei dan u chu. Hilai a, ai chu suse lou va le melmate hung lou kit u, gu ga la ni pang kit u, hoi thi lou kit u chu la. Ai a chu su boi ta le va chu. Hiche lai ho dinga boina thang dan khat um ta ya, suse di ko army ho na ma ti ya chu. Army ho chu, nute ho na nan va, anan lal di phat va chu, Pathen a kou nau la hi bou chu. Hiche la chu, mi in suse hi louvin. Army ho na tha lou na ding uva Pathen a kikou nau la so lou hi chu. Hichu het khan ngai chu. Chet chet net net iti ho, iphem chet chet net net. Hiche ho hi gel to ngai le. Bible a chu, ka mite het nau la, lhasam behseh in keima isumil tauve ti, isulunggim tauve ti a. Tua hi vet vet le, ka mite het nau atam behseh ta in kei isulunggim tauve ti tu kilou ta. Hia chu, Pathen thu hetna lhasam ati pa khu, tahsan thei lou pa khu seina hi chu, tamtah het pa khu lou pi chu. Atahsan lou chu chonse het, atahsan chu chonphatna kisim het ti khu le khu sia. Hia chu chonphatna iti ho hi. Hanu ka den chonphatna isim ho hi, Pathen in chonphatna sim lou tamtah um chu. Chonsetna isim ho, Pathen in chonsetna sim lou tamtah um chu. Gel gil ngai chu. Gil sa gil tina hilouvin. Thu ta ti la champra sei nang kit louvin na. Iti sei dam. Mong chana gel, thu ta gel ngai chu. Hia chu, idei u, idei lou tamtah, idei u, idei lou tamtah, idei tamtah, idei lou hung kit chu. Ahi chu, henge, isei nom pi na chu. Pathen dinga hi, hoilai mun mong mong chu lhen diu ham kati chu. Tu chunga Pathen in ilungset lou, ahuhhing teitei di, semphat teitei di gon u le. Hoilai a chu Pathen chu ikimutopi got u ham. Khatna kei le kei kahung kinel le. Kataona Pathen kei in houpi na ve ta. Houlam ka pastor in houpi na ve ta. Huchi phat a mipi te na sei na ve ta. Ahoupina hoi chu tunia. Pu Thangjangam Khongsai, i musician pu toh kakihoulim. Jingkah khat ni, jan khat ni, langai kalam kho a di chan hung chi kati. Hiva hi jan jingkah lang pung 1 vel a kakivaihom uva mi 10 kakilheng doh uvin. Hiche lai chun kei le kapu Hehem toh, U Ngam hi kakilhon khom, gari ni le thum kakilhon khom, mi 10 hi KCLF koma kacheu, ITLF koma kacheu, Kuki Chief Association, KCF koma kacheu. Jingkah la pat a kipan u le. Hetman lou kah a mi pung 11 na, pung 2 tam khat na. Pathen thu phon um ta dinga. A kiho, pung 11 lang kining ta, kichi soh thei mong mong talou. Kijou mong mong talou. Hia chu Pathen in, hitah hung ding tia chu, kipandoh a kalsong kahi tauvin tin. U Ngam in asei kasuhmil thei lou khat ahi. Khat. Doi, dammoi khat ahung um teng le, maibi maiba kom lou lon tho. Pathen thilpeh hi got chom cheh hi, Christian ten het ngai chu. Pastor mi pengthah hi mana chu mi lhagao boi jouse nodoh thei ti, ti nang hi dih lou chu. Aphat dungjuia Pathen in aman nom nom chu aman jing hi a. Thilpeh got chom cheh nei a, i pastor ho lou, i chu ho chungchang thu a hi, afit poi ti ding hi kit lou chu. Ahivanga, lungdon ahung umna joh chu. Hitabanga Pathen thil loupi tah abol jing, nidanga jong ana kipapi jing sau. Atua Pathen thuphonna nei be kit le hiche phat na. Akin bang ho hi lungdon um jo kasa chu. Anatoh thilbol ho pama, achanu achapa jan tamu chu kipapi thou a. Ahivanga Pathen thu ahin sei, kipapi kit lou ti jong chu lungdon um tah chu. Hia chu aphat lai ni chu nasumil tauve, nanop nau hilou ham, nadam nau pa chu ati chu le na. Jerusalem, Pakai Jesu Christa, adalei a len lai nikho a, thilbol phat a damnau, aphatnau, jouse, jouse chu, asumil a khenpeh, ahung khenpeh ati chu la. Hia chu tuni Pakai Jesu mina, ajapha chan. Koma katepna nom chu. Nasopi pau keima, lhasam tah le mol tah kahi bouve. Ken, Pakai Jesu mina kingainem tah a, kapohnat pa kahin sohlhah a, kouna kanei le, tepna kanei pa hi. Hiche khel a dinga hi, a-aodoh ding hi, athilsem song chan ho na. Thingphung ho, twi ho, mei ho hung hita dinga kakoi jing ahi. Tua, thalhah kakou nahiuvin, nahung lou le, thisan a kakou ding nahi ti hi. Nilhah khat a pu he he me so a pun asei tan. Athisan a kou ding chu, da um dan dan chu. Alou chang ho thisan hi kit ding hile pha ding hi a. Akhun a khoi phalou, i chapate ho. Hilanga nute pu he ham sei tin nal kasa dan chu. Ti bo te ga ki i thot thot na va kitol le le numei ho na. Hiche ho thisan ho le, front line a ho thisan hung lung ding ahi ti chu. A Pathen jong hi la, i them kha gel le. Sei bo hi ta kei ta tin. Ngol ji thou ti le, ti de cha ta kun si chu. Ya va chu sei ngai hilou na. Pathen in ngaidam tauvin tin. Pathen hi abang chu abang hi jing jing. Ama kikhel ti neilou Pathen in tin. Ama hin tu pat an kilom hi jong la, ajou phat le, ahoi jo ding chu, eiho sanga kulang pe tun sot a he le ya chu. Pathen chu kinel theilou, kinel theilou hin tin. Ama, eima lungchanga pohnat um pa chu. Alou chal ho. Amaho jeh a sugenthei a um ding hitau le. Sugenthei a i umna ding hin boldoh ho thisan chu sulung thei le ti dei um chu. Hiti a chu, Pathen chu, hoilai mun a i lhunsah diu ham tia le. Eiho lungsung hi Pathen adei a, i lungsunga achapa, ama tahsan pa lungsunga kona hung kiphondoh chu adihmona hoilai ham. Bo, ken kangaito hi chu. Ahile, kangaito tile nal pon. Taona ta thua, tan kin neilou tao, ti susu hi ti nailou chu. Min angai nom ti kihoulim puma hung kitao thei chu mi hi. Hia chu Pathen a kona kangaito dan hi. Houbung ho ta chu pa, taona mol hai taona ti ta, taona mol bana chu ban la ve kit tao. Dam kom lai khat a hung kiphong. Koima denomination a jong hilou. Anei pa jong chu KBC ho gam khat ni khang la boi kit ding, EC ho gam khat i kha boi kit dam khe ta lou chu. Hilou sei lou te. Gam be khat a. Koima chen louna be, dam kom khat a hung kiphong ha. Mol gon a hem lung chung la khat a hung kiphong kit na nang le. Satan he. Hichu a khu Satan i ngai ve kiti kit diu ta chu o chi se se he. O khat hung ging ta le kati. Ahile phai. Houbung a la hi thei pon denomination taona mol a la kiphon di thei pouvin. Dam kom la gam mol mol chu la la i thei hi i ta thei kit ta pouvin a phai. Bong sung ham, loi sung ham, gel chu sung ham khat a hung kiphong kit le ipi ti gel diu ve. Lhagao bou he ti kit. Amun mo mo chung thei lou pi chu lo. Ahile tua Bible a kisun banga, achapa alim banga sem, ama Lhagao Theng chenna mihing khat sunga Pathen a hung kiphon chu, hoilai chu i lungkham piu ham kati. Hia chu Pakai Jesu mina kataona nom chu. Pathen a dingin mun gelpi mong mong uvin. I nun i khan uvin mun aum thei poi. Hia chu amihem semsa, achate sunga kona hung kiphong ahi jeh chun. Tuni hin datmo pou te. I tahsan khel u jongle. Ka chanu ham, ka chapa ham khat dukan a thil choa ka sol a. Surf bom khat ka chon ka tia. A ka chi a chi sial khat an cho ta le. Hiche va chu ka jep dam. Boi ahipoi, surf ahipoi. Chi ka ti poi. Surf jo ahi, na het lou van na sut ping ka ting. Dukan neipa koma ka chi kin na hichi vetsah in ka tia. Ka tahsan kila di hung lung ta su la. Pakai Jesu mina Bible toh kikal lou ba thu kiseina muna chu na lungthim pumpi le na tahsa pumpi na bungbua, i bungbua kipe lou na hi a le. Ven, Pathen in ga pha soh thotho e, kei tahsan e. Seikhel seival ngai ding un Pathen in i seidoh chung i gam le i nam le houbung ho jouse a ding in jong i bonchauva ding phatthei boh pi tau hen. Ka kiphat lam thim pha soh dam la. Martyr ho na. Gam le nam a dinga thi ho martyr ho la choina khat. Ka sa tham ka ti chu. Lhang na dang e o, laizon ngai cheng. Ka ngai uve o, ka hin it uve. Nampi dinga martyr chang ho hen. Ponte o, chulta ponte. O, i nam chulsa, kibang khensa, situi lu bang lungkhom dildil ta. Pu le pa gam chulsa, tundoh kitna dingin Pakai hatna songin. Hangtah in manote, manote, nampi zalenna ding nikho anai ta e. Nampi chunnu te hon pun vam sil un. Toni sano thung go zu noi laiya. Nampi khankho ding gelna in hei sung gilkel dangchah tho pum in o. Lamtung tina genthei tho in o, atao uve. O, i nam chulsa, kibang khensa, situi nu bang lungkhom dildil ta. Pu le pa gam chulsa, tundoh kitna dingin Pakai hatna songin. Hangtah in manote, manote, nampi zalenna ding nikho anai ta e. Nampi selung laiya chul taphon te na, o, na min ngai u loiyan thang jing hen. Themmo na bei martyr chang ho, he na jat le nam miten ka mu ve. Thao lha se lou, Zenun o gol ka hin jui jing ui. O i nam chulsa, kibang khensa, situi nu bang lungkhom dildil ta. Pu le pa gam chulsa, tundoh kitna dingin Pakai hatna songin. Hangtah in manote, manote, ding nikho anai tai. Pathen phatthei boh. Kipa umin, U Jeff Akai, athu le ala a tilkhouna houlimna in neipehna chung uva, ibonchauvin achunga kipa thu iphong uvin, Pathen in mangcha jing tahen. Phat abana nachal u hitin, tua hi GMFDI lang a ho phat khat le ni ana pe kit u tin na, hichu nomtah in phat mang nau hitin, nungah neopi hi chomcha ihoulimsah diu bang ham na. Aman jong suhlipna toh gomin apuhnat asei nom ima aum le, tuchung gal inei u chungchang hi keiho ministry a member ho jong kalung u agim thei mama jengin. Ajouvin kasei tan, U Ning hin CM pa le Biren jong akitoh mo tai ati hin. Akitoh thei tapon. Kadoh chen uva le, CM pa jong eimi ahin, Biren hi Meitei ahi ati. Akitoh hon tapoi ati. Khat teni kihouna kit chu ipi kati ta. Bunker chu koi kho ham ati. Bunker chu koi kho ham ati le khat na angol thim ne, bunker chu mi min hi chu me. Hitia chu keiho hi, keiho level pa chu na. Iga ja jiji le kisuhalna na nom in. Hiti dinmun a chu um kahiuvin. Ipi le tua nungah neopi hi keiho ministry sunga hi keiho ipi ham. Ka CO nu ahin na, ama hin command ibol u ahi. Ama phat ana peu te, khut ana beng u te. Ipi ho jouse, bonchauvin sunpha. Sunpha ipi uva masapen in Pa Pathen thangvahna lang. Chule hallelujah. Amen. Pathen thangvah in hen. Tuni, nikho phat man tamtah te ho eimusah u, amasa in Pathen thangvahna lang, chule, mipi te ho jouse, ipi jeh a lai muna nang kikhom uva, ipi jeh a lai muna mi ijat hi nang phau ham ti chu. Kei jong, ima jong kahe poi, kalung agim mama jingin. Pathen in hitobang phat pha eimusah uva, Pathen angsunga taokhom thei le thumkhom thei jeh a Pathen in phat pha eipeh jiuvin. In le lou, ijat ham khat akihal in ahin. Lunggim hih uvin, lungkham hih uvin. Eiho in sana khopi nei uve ti chu kahin seidoh nom in tin. Keiho jong bolthei ima jong kanei pouvin, inam diu le, inam diu le, ikhosung, gamsunga dingin, keiho jong taona in kahung pang uvin. Chua nahon jong taona in, keiho kalhahsam louna diuvin taona in, neihin kop jiuvin lang, chule, tuchung thilsoh hi kei jong kahetna hi naicha ahi nalai jin. Meithal agin jong kaja poi. Lunggim lou beh in, lungkham lou beh in, hinkho kamang in. Hiti chun, ka um in, hinla nangho jong lungkham hih uvin, lungkham hih uvin, lunggim hih uvin. Eiho in, leiset a nom sanga sana khopi nom jo inei u ahi. Mipi atam atam. Mipi atam atam. Kei jong kavet le kalungkham in, kalung adong Ipi jeh a kikhom uva, ipi jeh a mipi hijat hin hung kisuhto ham ti chu kalung aging nalna jingin. Mipite ho nu le pa hihenlang, u le nao hijongle hung kalsong ho jouse nabonchauvin chibai kahin bol in, nabonchauva chunga kipa thu kahin seijin, kakipah in, kipa thu sei ding sei jou lou kahin seijin. Kei hi, tuhin, mipi hijat hung kikhom u, mipi hijat hung kisuhto hi, kei jong ka o um tahih in. Kalunggim nalna ka o jong asoh lou jou tahih in. Keima kasei chu, chan chu tante, ka mihem hina kasei khel um le, Pathen min in nei ngaidam uvin lang, kathum khat te ho Pathen in phatthei boh peh tahen. Kipa me, kipa me. Neopi in sulip chom lheh uvin na. Neopi chunga kipa thu isei uvin. Ahin sei ma banga ama jong hi i gal um u hi hetna nai nalai. Chuchu ana seipeh u ahin. Akiseipeh lou le imacha hetalou chu. Ahet mo behseh a. Oi pin khatvei aning thip khat na pui pheng phat tah a, alunggimna thei chan ding ahi, ana seipeh le kilom in. Alunggim lulu mang te ahut jeng. O, khosung ijat kihal lhat ta. Hoi lang langa na kho lang ho mi jam che gam ta, hilai nang mong chat na kho ya phala nam ham ti lam a hung kigel lo dan hin ti. Ati ja thovin. Keiho lah a hi ka member ho. Gal le tol mun a hahsatna tu jong um ahin, kipat til lai Khosa bang langa vava ho chu hitia, ato hi kit uvin, amaho jong chu ajam nau, lengthei lei lah gamlah kisel nau a konin phone in bol lhonin. Sei ding helouvin kati hon kalai hon avot jingin. Hiti chun thilong pumin taona ana kinei in. Israel muna kibukim lou ho jeng jong hi nasatah a hiche gal hin eisuh khah u ahi ti chu ihetsau hijongle, ina het diuva chu avel a, adang dang a in kihal a hung jam jong aumin na. Ahin phone jiuvin, he pu, ahilou le he nu, i kati diu ham, hoilang kajot diu tam atiu chu hahsa tho hi. Ahah dan dan tua hi Pathen jal in taona kinei jin le amaho jong bitkei in khatcha hi ahinkho sukha louvin amaho jong tuchan aum uvin ahile Pathen thangvah nei pe uve. Khat vang hi hetkhel lou le aboi, boina toh khat aume ti thu vang akijah in chuti lou hi, tibukim lou ho hi tuchan a hi Pathen in eihuibit jing uve ti chu Pathen thangvahna ipeh u hintin. U Ning in Bible chang khat in simpeh uvin tin. Kipa umin, tuni a sun phat na jong Pathen in ahinna thu thei chang khat jong isimdoh thei dinga phat noi phat pha man tamtah, damna man tamtah eipeh jeh in Pathen kathangvah in ahi. Bible theng kahin sim ding chu Psalm 116 chang 12, 13 chu kahin sim ding. Thilpha simjou lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu khon bangin damsang inting Pakai min in tao ding ahi. Athu theng isimna Pathen in ichan cheh uva ding nathan phatthei boh peh tan, kakipah e. Kipa ume, phat in manpeh u, nungah Neopi le nungah Nining chunga kipa thu isei uvin, Pathen in phatthei boh hen tahen o. Abanin aphat ana chal kit u hitin, tuhin Nu Nenem in phat in manpeh uvin tin, ama jong lasa them ahin, la asah ding ham, tilkhona nei ding ham, ama nadei dan dan phat in manpeh uvin tin, ama hung kichai chai le tunia tibukim lou hon taokhomna neina dinga hi speaker a ana kigong Pu Thangjangam, lanin jong phat in manpeh uvin, Tunia jong phat imanpi diu hin, abona hin gop diu ahitan. Hichun aman phat hin lo pehpeh ding Pu Thangjangam Khongsai, chule Nu Nenem amani phat ana pedoh taute. Tunia hi kei vangin eiho hung ho hi iti jat mai thei u ahin. Amasa chungin, Pathen in, keima ni kilhen diu ham, gam na kilhen diu ham ati. Na, hijeh chun mipi chi khom e, Pakai nang ka kilhen uve ti uve. Pathen in, ahile tunia ni ni eipe uve. Thisan le gam kilhenna dinga hi nikhat jong eipe lou ahi, pungkal eipe u ahi. Ahin tunia hi, thilha ka kou nahiuvin, tua hi, na kilungtoh louva, ka sei na ngai louva le, thisan a ka kou diu tai ti ahi. Tunin kei vang ka kipah e. Ajeh chu ka kipahna jeh chu ipi ham tile, thi jeh a, thi ding jeh a ka kichat ahipon, Pathen eidalhah lou pau chu ka kipah e. Pathen in ka dalhah diu nahitai, ka dalhah tauve ta, o, eijahsah lou lou, Pakai ka thi le ka hinkho la jengin ka ti ngap te na. Ka hin man umlou a ka kigel hin. Thisan a eikou theina lai dinga Pathen in eidalhah lou ka het jeh in Pathen ka thangvah e. Hiche lai chu hi, Bible sa, Thangneo in Bible kan kipu hin. Joshua toh Second Chronicle bung 20, hiche lai pa chu iphodoh peh kit jou phat tile, chomcha khat phat ka mang nom in, kipa thu ka sei nom in na. Hia chu Pathen Israel te apui dan ka vetna, tu chunga eiho eipui dan, eikou dan ka ngaito ahile, Israel te apuina sangin jong athupi jo, achungnung jo e kati na. Tu chunga Pathen eipui dan. Nasa ka cha kei tunia hi, Pathen in ka dalhah ding nahi tauve tu masanga, gam na kilhen diu ham, keima nei kilhen diu ti masanga jong chun, ka dalhah diu nahitai ti kamcheng asei nia vang chu ka imut lou e, ka kah e, Pakai ni dalhah sangin ka hinkho kei hung ila tan kati chu sia na, ka imut lou e tai na. Hia chu Pathen i dam u hi, tuna genthei tin hahsa tin mi chotpha le mi noise ta, Pathen Jesu i umpi pou vale kei kho ka sah lou chu. Tuna gam le leiset pumpi nei jong Jesu ei dalhah, Jesu nei kha lou ding bou kati ja hi a. Tuna hi vannoi in pem khat tin, ei sugap kei ding hile, ei suchimit ding kei hile, Jesu ei dalhah lou ding pou le ka lung ol mo poi. Tuna hiche hi eihon i nei u ngai e. Tuna hi iti jat lou diu hi. Ajeh chu Pathen ka dalhah diu ahi ti lou pi chu. Ka kou nau la ja tah a se a na. Ka kou kou jeng tin he eiti vale Pathen i umpi uve ti hi la hi chu la. Pathen thangvah diu chu me di bola chu a chu dipcha diu ham. Israel te sei angai lou phat teng le gam na hise ajat ajat na alensah chu. Tuna Pathen eikouna gam na hise i chunga thil hung diu alhunsah am, alhunsah lou. Mipi hijat tahsan ta hiu toi nap toi thu teng le Pathen in na hiu to na thisan ka lheh tai eitipi jiu chu la. Israel te chu Pathen aseisa chu chi ji chu, lhung ji chu. Achapa hoi lai lai a kou chu la. Na Israel te chu gam na hise ajat jat na kou chu la. Alansah chu la. Ahivang cha chu Israel te lung ahi te, ati am khat thi lha phat teng le Pathen na toh chu. Tuna eiho hi, hichan geiya Israel te va thi lhamna, melse tah a, gimbolna i chung uva hi Pathen in asunlha, meisun a asunlha a thina pa chan gei hi tunia i toh lou chu. Pathen mipui hoina gal chu i mu mu jeng u chu. Tuna hi Pathen tute abul a pat na tu chan a in puina gel le chun. Jan hin jong asei in thusoh sei le ka jao uva hin ka um uvin. Tu chan a, tuni chan a ka hin pui u hi ka thilbolna, ka thilbol theina, tuni chan a ka vetsah a ka sei dungjuia hi tuna asoh lou ipi um am ti, asoh lou khat cha. Atahsan lou ho jeh a Pathen nungchon deh lou. Atahsan lou ho jeh a, atahsan ho chunga Pathen in na atoh da deh lou. Tuni chan a ana tohna eimusah jing phat chungnung Pathen ka thangvah e. Hichun, Joshua pa chu nin phodoh pi ta. Achaina pen, last pen chu, chapter last chu. Joshua in Israel mite koma, napu napan hou u, nahou diu ham, Amon mite Pathen nahou diu ham, ati lai pa hi. Tuni in chulai hi ka lungchang a um lheh in. Tuna Pathen asei chu, tunia hi kei nei kilhen diu ham, gam na kilhen diu ham, chutoh kibang chet chu. Na, ahile tunia hi ka thupeh nanei lou in, thela ka kou, thela hi i chap jing lou vang uva, khat toh fighting um seh le khat ni thiu hi i pohnat nu chu. Pakai jong hi umsah dan, hijong thi neo ha aban in i pe dan i tiu chu. Na, i tao teng u le. Ahivanga na, hiche lai pa Pathen natohna hi na. Thilhamna pa hi, i kise chap ding pa hi Pathen eipeh khat ni bou i thi jiu chu. Hiche chu ihon i pohnat kei ji vang uva Pathen asei tahtah hung hen lang le. Tuna tao ding i um talou ding chu. Tuna ijat kikhom ding um talou ding chu. Pathen i taona asang e ti aphotchet nai chu. Hia chu Joshua in Israel te koma, napu napa hou u, luipi gal a napu napa hou u, jeng kabol diu ahi ti chu lang. Tunia hi, ipi tiu le kei vang chun, tahsan lou hen lang tuni chan a jam um hen lang hijongle, Bible a chu, mol sanga mol, gamla mol sanga jam jongle, hiche mol sanga chu Pakai aumin, twikhanglen a jam jongle, twikhanglen chu Pakai, hoilai ham Pakai angsunga ijam jouse, ijam doh jouna diu umpoi. Pathen Israel te asuhtoh tabanga chu, nikhat a jam jam jongle, tuni pon apou te. Pathen nacha tahtah, tuchan a hilai muna tahsan lou jouse hi, Pathen in nikho khat teng le hung polut thotho ding chu. Pathen in onem a eikou pet na ngaihom hi vangpha ahiuvin. Thisan ahung kiti phat te force ta chu. Pathen onem a hung o, hung o eiti lai tuna lutse hi mi vangpha, mi hampha te ahiuvin. Thisan a kou teng le chun, thisan a kou teng le chun ipi ti kou ding tam te. Na insunga naji nacha nakou ding ham? Nangma chunga nakou ding ham, ipi a nakou ding ham? Nanam chunga ipi thu a nakou ding ham? Pathen mi kouna chu iti jongle anom um talou chu. Achaina kei a Pathen lung-oi, Pathen lunghanna kamcheng ja a hung ding ho hi lungset um tah chu. Pathen chu koimacha angsunga jamdoh jou lou chu. Pathen thusei kamsoh a chu koima jamdoh jou ding. Vannoi leiset sunga thil um jouse sempa. Pathen tuna a mihing semte hi ilou chan u chu. Eima chihna, eima seitheina, eima lunggel a ikison chu. Ichan gei nakison jou dem, kum ijat nakison jou dem? Tunia hi veve leu chun, koimacha Pathen angsunga jamdoh ding poi ti aphutchetna ahi. Hia chu tunia hi, Pathen in kakipah e kati nalai chu, ipi jeh a kasei ham kati le, Pathen eidalhah, kadalhah diu neitai ati le vang chu, kichat ding chu, tijat ding. Tuna Pathen, kasuhkhom na tahsan tah kava dia, kakou kou jing ding eiti lai chun, Pathen eiumpi jing ding ahi. Eisuhtoh tah kava Pathen eisuhtoh nom uve, eimalgil nom uve, eihal theng nom tauve, anam hen mi hi jeh uvin, eitung nom jeh uva chu, tuna atheng lou jouse suhtheng dinga, Pathen kouna ichan u chu. Tuchung gal hi kei, gal ahipoi kakounau nahi ti chu la. Ipi bola gal a isim u? Ipi bola tuna kei kakipat lou le tiu, Pathen akipan ding, ibola itahsan lou ham? Ipi Pathen ihou ham? Nasempa Pathen vannoi leiset sunga thil um jouse, Pathen chun natoh thei chun, natong lou thil a nagel ham? Nangma chihna, nangma themna ichan gei nache ham, ichan gei nasah dem? Hia chu hingjing Pathen, ima jouse apet pet a thil kisei. Tuna, Central government, central lang tah tah, milen milat, Prime Minister, Home Minister ho chu, apet tah a len a lalna koipi a Pathen pi mama chu na. Pathen anung ati lou vale, second khat minute khat katol ham a vaiso thei chu. Hiche Pathen bol thei chu ho dai Pathen chu na. Ibola itahsan lou vo, tahsan ngai na. Tahsan na Pathen tu chu ngai pisa. Mi atahsan ho chunga bou na katong thei, atahsan lou chunga na katong thei poi ti chu. Tuna hi mi hijat, atahsan ho chun, tuna Pathen thilbol thei hi. Ima jouse anop nop lou thei Pathen tahsan na nei ta, itahsan na kama hilou a. Lungthim a nahinna pumpi a, natahsan na pa chu, Pathen koma navel le Pathen in isung uva natoh ding. Hiche kei katahsan chu. Katao teng le hiche katao chu, Pakai. Kakama kasei, angei ngei kasei hi imacha ahipoi. Kalungthim a nang katahsan na pa na natoh ding. Na, kama hi, ikama hi angei ngei, mi jah jah tah angei pa Pathen in angai lou pi chu. Nalungsunga Pathen ichan gei natahsan nam, natahsan na pa chu Pathen natoh. Hiche lai, tuna tahsan na kiti, tahsan hi, Pakai katahsan u ta, mi jousen kidong le tuna, katahsan e, katahsan e. Natahsan a chu atahsa, adih tah a, anatoh a thilbol a chu na umchan a chu napohdoh thei lou a le, katahsan e nati chu nang le nang kilhem nai chu. Taona hi kasei jin. Mo tao tao lou ding ahi. Taona hi nom ahipoi. Lel um am chu kei kalel chu taona hi atahbeh a. An le lou tui don lou a itahsa chu gim a hung kitao khu. Itha men kalung jong vai ji hi. Hia chu taona kiti hi Pathen koma tao nom lou hi jin. Itao dinga la Pathen san thei dol ten. Mo tao tao te abih nei ta a Pathen lungchang tongkha tao theina dingin. Ei kigel lha masat ngai. Pakai kagam neihuh ten kamelmate ti lou ding chu. Tu chunga igal uva masang khat vei kana sei tai. Tu chunga gal hung lhun a gal hung kipat pat a tarik 4 nia hi in le lou a koimacha um thei ki um talou. Houin kadel u ta chu. Houin kadel a chu Pakai in eihoupi na chu ipi ham tile. La a eihoupi masat pen chu. Pakai hin ven kagamsung. Nacha kahinau alangdoh jou tapoi. Kamel u jong ta. A cross a eihoupi na chang chu ipi ham tile. Kalungheina ding u ahipoi le suhgim jong kasang ui Pakai. Pakai, nami vetna dinga hi keiho hi adih tah a pol thei tah ka economy u ahoi tai. Tuvang mi dan toh hung kibang tai. In chen lou chen lou tu hin building kisah uvin, jin le kal hi nei uvin, eiho kithang anu. Pathen dinga tina ahi chu. Hilai chu Pathen asuhtheng nom chu. Tu chunga hi, asuhtheng nom jeh a chu, hiche galmite an chohdoh am chu, eiho a dinga. Pathen eisuh, anam lhen mi hi jeh a manthah pai na nop lou jeh ahi. Pathen in jeh chu eihan nim nom nau jeh chu. Chi Meitei te an cho lou bou chu. Hia chu Pathen in eihoupi na gal u ahipoi ka kou nau nahi ti chu la. Ajeh chu chilai tah chu suhgimna jong kasang ui Pakai. Thi ding jong thisan pha ding. Pakai nei suhthina cha kahi ding u ahipoi ko le. Thina chan gei jong le. Suhgimna ipi jong le. Ka thu Ichan gei ham da tong thu ding nga, pha neisah uva ka ngimna diu, nacha hi kahi diu poi le, Pakai nei sugim be kati ka tao chu. Pakai nei tosah tahen kati lou. Na lungto na ding ha, na lunglhaina nam mite kahi diu poi le, sugimna neipeh be, Pakai tun ka sit nalai kati chu. Ajeh chu tuni chana koima lunghei, bol ngai ngai bol um nalai. Tuni chana, Chi kabol lou le, chi katoh lou le, chi kaum lou le, chi kibol mana, kini ai, chi kibol mana, ai dan dan ai, kima, hichi kangah le ipi kati dam. Tu chunga Bible in Pathen eihoupi. Chunga lengvacha ho kho ve uvin ati chu la. Chunga lengvacha toh eitekah u chu la. Chunga lengvacha tu la tu, a la lou na changpang la khon ai banga tuni sa Pathen ngol a koi am. Hiche ho jouse sanga chun la kami semse te. Hiche ho jouse sanga chun manlu jo nailou ham ati chu la. Ahi chu tuna ipi kin chu kakibol na kani ahi nati a chu Pathen natahsan poi, Pathen nasonna poi ti number one proof. Na. Chulai chu hoilang Pathen katahsan e nati na. Ahi chu Pathen in eipeh kham kham cha hin service ho jongle, lou natoh ho jongle, sumkol mi ho jongle, na nidang lai tabang ngai ngai chun Ihina bep bep chan pa, ana kium hen lang ti hichan gei hi go, noi to lou ding chu. Kilungsetna, na. Eima le eima bou, kingailutna, ngailutna mi chu kei kaneh pua, ama thi le thi ta kei kaneh, hiche lungchang ngen a hung um phat na chu, Pathen thu toh kitoh talou chu, Pathen houchate toh chonnau kitoh talou hi. Hia chu chu sese tu chunga Pathen ahal ngim got hi. Hia chu ken kasei in, kei kahi, nangho nahi ve, ibon chu kei va tunai, ei le ei kihal theng ngai kati chu. Ibola natao ham, natao chu nang kitel, nang kisem thah masa. Tuna ipi ham tu chu Pakai ba ma dinga na katoh kathei poi, kei kakikhol chu. Kasumkol ve na ti lou le Pakai kei jeh a tuna kanam hi, hitabang lhung ngai hi, Pakai mi ngaidam in surrender kakibol ngai chu na. Na. Ei surrender kibol lou va, Mi a dinga kitao Pakai lhagao mangthai ho ding, na dou a le ai jong a ding, khangthei ho a ding, nangin nabol chu nangah lou va, mi a dia natao va le Pathen natao le lelsah chu. Hia chu eima kingah angai e kati. Kei jong, kani le hi kana support chu, tuna Pathen mina kasei nom chu. Kana support chu, kabol lou pi chu. Kasopi kou kanao genthei ho in bol va gari in kicho, imun lou mun phai gam a, achate thinglhang gam a school ho in kaisah, kakipah dan, ipi kasei em, amaho koma. Chong chu tu chunga ken Pakai, abol toh thakhat kahi nei ngaidam in kati chu. Ei chu ipi kasei em ken. Kipah behseh e, Pathen in gam neiseh peh uva. Hiche muchi toh kitoh khat nom a chi beh hi, mi phana, mi delna inei uva. Oh, habol in bol ta, habol in bol uvin lang. Tukum le budget kisem lang, target nei uvin lang, plan nei uvin lang. Tukum kabol hi in mun kachon, khovei kiphat a hiche ding ti, plan vang hoitah nei uta suggestion kaga bol kit. Tu chunga chunga chu Pathen koma Pakai nei ngaidam in. Abolpa toh, ajopa toh, anapa toh thakhat kahi kakiti chu la. Ka support a chu. Pakai tu kan ka support tai, kasei khel nei ngaidam in ta Pathen koma ngaidam kakithum e. Hia chu ngaidam kakithum phat na chu, tuna chu. Ibon chakei va tuna hi. Koi hita ta, ibon chakei, kei kei, ibon chakei, tuna hi. Pathen ei kisuhtheng masat ngai e. Gam le nam a dai tao ding phat te, ei a chu ipi ham Pathen adei lou chu. Chuchu isuhtheng jou phat lou Pathen itaona san e ti hi. Kasei e. Hichu hi te, Joshua chu hin sim da tang kating. Chuchu ahile, ajo jong kasei tan. Ammon mite napu napa hou u, nahou diu ham ti laitah chu. Khatvei ni thisan a eikouna chu Bible jong hi kei eipeh chu. Ahivangin chulai chu phat kamu lou jeh in kasei doh ahivangin Pathen koma. Pakai nang kakilhen e. Kei le ka insung mite ma, gal a tol chu Churachandpur pum hi katahsan na pa, Pathen katahsan na chu kahin sei e. Pathen katahsan na khat chu. Churachandpur pumpi hi tun Meitei ten lou, tha chu min in hi ha lou, mi hung sin tha le. Pakai katahsan chu, kaji kacha le ka in vang hi, Pakai le eihoidoh pi e ti chan gei tahsan na kanei chu la. Hiche chu inei ngai chu. Na. Nupi ho itao jiuvin, itao jou phat, ikicha uvin jamna ding ihol uvin. Hoilai ham na Pathen tahsan na kati chu. Katahsan na chu kalungmon ngai chu. Pathen eihuhdoh ding kati ngai chu. Hiche chu tunia hi, nute sei ngai pen, atao hat pen, ima jouse a jong, ahat pen, ahivanga, pen khat hung tin akicha pen, itaona hoilang kigel doh jing ta. Pakai neihuhdoh, nangnu, atao jou tah tah le kihou jiu chu, kajah ji chu, kajah da kei chu. Nangnu, tunia chu thel kei, akhutin iti lou, hoilang isuhdoh ham, kiti jiu ta chu. Hiche laitah chu Pathen koma nataona chu hoilai ham na. Nang le nang nakilhep tha ji ta chu. Hiche lai pang chu nute koma kaha sei tho tai. Hia chu chong i taonau. I tahsan a tunga chu i pandet ding lungmonpi thei louva le i taona jong chu Pathen asan ding nam ti jong chu kasei nom kit e. Second Chronicles bung 20 na. Pakai henglam hol din ama le ama akigo jenge. Chujongle Judah gamsung pumpia an ngol din athung tai. Kithopi nehna dingin akikhom uvin, Judah gamsung khopi jouse a konin Pakai hol din ahung kikhom tauve. Tunia jong hi i nam pumpi uva dinga Pathen in an ngol a taona ding le chukit le ni ni phat eipeu hi. Ahivang i nam pumpi a dinga hi 99 half jong i lhin lou diu ahi tunia hi na. Nam pumpi a dinga taona ding uva chu mi hi i vetna le akikhom lou tabang hi chu. Percent jong lhin jou lou diu chu i nam pumpi uva dinga. 1% jong i lhin lou diu chu tuna kikhom hi. Ahivanga chu tuna atahsan jouse chu Pathen in nam pumpi toh tuna atahsan te jouse jal a chu tuna hi i masanga Pathen in thisan ati jong chu eiho taona jal a eihoidoh pi thei u ahi. Tuna i kigel lhahna pau Pathen na chu kisung lel pou te. Nampi le inpi dinga i boncha kei hung hiu chu. Ahung lou ho jin lungthoi pou te. Thangsetpi pou, engse pou te. Tuna nang le kei khat le ni jal in i nam hoidoh ding ti jong Pathen min a seidoh nom in tin. Achaina a kaga simdoh be nom chu. Kei Bible chang ka kima ki ta. Chulai hi ngei kasah pen chu. Chang 17, Second Chronicles bung 20 chang 17 na hi, ngei kasah in hin sim dong kate. Hiche gal kisahna hi nanghon khoh tah a nasat lou diu, nangma mun cheh a napansat uva, nadindet cheh diu chu, nadindet cheh diu. Chuteng le, nangho thalhenga Pakai galjo chu namu diu ahije, Pathen in ati. Na, khoh tah a galsat dinga Pathen in eikou lou pi chu tuna. Galsat ding chu Pathen hi chu. Na, galsat ding chu kei kahi. Ahin Pathen in eidei u chu ipi ham tile, nangho din khat na ding un, nangho nakisuhtoh popo uva, nadam sunga nakisuhtoh popo le nagalsat ding chu kei kahi ati bou chu la. Khoh tah a nanghon gal nasat diu angai poi ti chu Bible a um chu la chu. Hoitah a nasim leu chu angai nge hi na. Chu kasim ji phat le kei le kei jong katha kakidu ji chu. Kol lang hon tha kangai e ti ji tua. Kei le kei tha kakingai ji chu. Hia chu Pathen adei pa hi ipi te tiu ham. Hiche hi, o Pakai adih e, ti jong le, tuni i gal u la thum hi um talou mai thei chu na. Hi banga i lou chal jeh uva gal i nei nei uva thisan kisan i kisei lou chu ta hi. I lou chal jeh u chu chong hi. Ahung lhung jouse ka lou chal jeh hi kiti thei teng u le bou. Pathen natoh kipan di chu. Ipi ta mi i oimo uva. Ahilou le, eiho chu ta chu ki oimo uva le. Pathen natoh chu hi. Aban cha chu sanga khoh cheh cheh i kitoh be thei. I gam u i chan thei nalai chu. Thisan jou vang chu, sei ngai be lou uva le, i gam u kitan kit nalai mai thei. Hichan gei chu kigel ngai hi. Hia chu Pathen in gal, nangho gal nasat uva, nangma mun cheh a ti chu. Eima mun cheh a, nute, pate, nungah gollhang, thingnoi, CSO lamkai ho. Eima mun cheh a chu, Pakai i son uva, Pakai i bot teng le gal sat ding chu Pakai i bol uve. Pathen a thu theng phatthei eiboh peh un lang, la khat kahin sah ve. Lalpa Joel sah. Kalungthim tu chung gal a hi, net umlou lai tah ma hi Mizoram a um in. Nikhat hi phone kakibol a ahile, chula hi kadei dan houin a sah dinga hi labu eipe uvin nikhat hi. Ahile, chiti chu kakibol hon ahile. Call kakibol thei uvin WhatsApp a net umlou ni chu kakibol thei uvin. Nikhat chu kei jong chu khoh tah a hapta khat jou a hi DC a, apa chi a ko, Lalpa lou dong thon a, na pan net hung khat phat tile cha nin thot ti lungset tah nin thot tei tei kati le. Aman jong in khohsah tah nin thot le. Hiche la sot na sot ahi tai. June, May langa chu, them kana ngaichat na i nam dinmun toh kitoh a. Pakai a, them, kei a dingin aphalou Pakai jin agon lou ding ho hi kahet in tin. I kichat kei ji vang uva chu. Pakai jin kei a dinga aphalou gong ponte, kei a dinga phatna eigonpi ding ti lai kalung atoh kha tei jeh a chu. Pathen loupi dinga chu kahin sah ding chu, chu keima phatchaina hi tante. Keiho vang lhang tham thei, khutna tham thei ho le, meika ho mei lungvang kahi pouve, gamsung golou, sepnan ajo theilou, gamsung lhung kahiuve. Hallelujah, oh hallelujah. Keiya dina phalou, Pakai jin gong ponte, kagam kiling ponte, kahinkho boi ponte, ikim katho ho hi, ama hetpi kahi. Nei het jing jing nahi, Pakai aloupi nge, kanung kama dalin, neina tu jing jing e, kalha among nge je, kalung amhai nge je, jona la thasa in, kipan jailan sange. Hallelujah, oh hallelujah. Keiya dina phalou, Pakai jin gong ponte, kagam kiling ponte, kahinkho boi ponte, ikim katho ho hi, ama hetpi kahi. Kahiselna Pakai, kalungmonna thuguh, lungdon ni a olna, boina ni a bitna, kachenna nang nahi, kasongpi det nahi, tonsot, tonsot kei jin, sepnan suling ponte. Hallelujah, oh hallelujah. Keiya dina phalou, Pakai jin gong ponte, kagam kiling ponte, kahinkho boi ponte, ikim katho ho hi, ama hetpi kahi. Thisan na chohdoh gam thah katai tu vangin, kalungthim deilam ho, Pakai jin na pe hen, damlai tong lam jan thim, va in hin lo hen lang, gottui nunung sangin, hinkho pah bang pah hen. Hallelujah, oh hallelujah. Keiya dina phalou, Pakai jin gong ponte, kagam kiling ponte, kahinkho boi ponte, ikim katho ho hi, ama hetpi kahi. Ikim katho ho hi, Pakai hetpi kahi. Loupina Pakai chang tahen. Upa Paocha, anaopa kahi in, Assam a um missionary Haopu le Nini, a upa kahi in. Kei hilai a hi kitahlang nom kahi poi, Pathen thu katahlang nom jeh a. Hingjing Pathen chu itahlang nom jeh uva kahung dingdoh ahi bouvin. Bible chang mun khat mun ni kasim nom in. Amasa in hilai muna Pathen in phat kanei nom chu ana he in, hijeh chun phat anei nom e tia anung kai a, aseisah pa chu kei kahi in, Pathen in phat phat in eihoulimpi uvin, tun jong ahithei chan a ana ngai dingin, ana pang teitei dingin kati nom uvin. Numbers minbu bung 16, chang 5, chang 24, chang 32 chu ivet na le, Korah le a insung mite a konin kichom khan in ati ahi. Korah le a insung mite chun ipi abol am? Pathen mipa adem uvin, Pathen mipa aseise uvin, Pathen kiphon jingna, Pathen mipa chu ataitom u ahile, lei akamkan, abonchauvin, avalhlum tauvin ahi. Hijeh chun tunia isei nom u chu, Pathen in aphonna le mihem in anelna ding lampi aumpon ahi. Miching ho, chule mithem ho kijumsona dinga, jumsosahna dinga hi, mimol ho kamanchah ahi tina ahi. Tunia hilai hung ho hi, athupi khatcha jaopouvin ahi. Kei jaona in athupi jaopouvin ahi. Nam lamkai jong alen penpen ho jaopouvin, houbunga jong alen penpen ho jaopouvin ahi. Hijeh a chu hilai muna akingainem, tolpung pula akilih ding ho bou ihung u ahi bou e. David le asepai lamkai Abisai in Saul sung, leng Saul chu atoh khah lhonin, that thei ahitan, ahivang athat lhon pon ahi. Ipi ham Pakai thaonu atiuvin, ajabol nauvin ahi. Ajabol jeh u chun, David in phattheina akidondon jing e. Tunin, hilai mun hin Pakai lhagao akiphong jing jing in ahi. Keiman Bible chang mun khat sim ding e. Psalm number 85, chang 1 a pat themcha khat hin sim kate. Pakai, nagam dinga hepina nei jing nahin, Jacob hamphatna jouse jong nasemphatpeh jing ahime. Chang 2, nangman namite chonset napoh mangpeh jin, achonset jouseu abonchan nangaidam soh jin ahi. Tunia jong hi Pathen in abolmo imacha aumpon, eiho chonset, ithemmo nau, ilouchal nau, iphatlhem nau abona alah amang thei ahi. Hiche jeh a hi Pathen lunghang ahi. Ilouchal tahtah jeh uva lunghang ahi. Ajeh chu ikiletsah u ahin, anoi nunga ihung kum nom gam lou ahitan ahi. Ilaltounau a kona kum nom koimacha um tapouvin ahi, inam sung uva hin. Hijeh a hi Pathen lunghang ahi. Thisan a eikou diu kiti hi thil sangtah ahitan ahi. Kei jong kajah ni chun kathoh jou pon ahi. Kangaijin, TC Network a jan lha jong chun kei hi Andhra langa, South India langa pat a relief mi ho ahung jeh chun, nei lamkai diu, nei mapui diu ahi ti jeh chun relief center ho mun khat na chun tajong kapuiyin, kakithopi in ahile tunin acheuvin, abang achena ding lampi aboi jeh in, achena ding ahahsat jeh chun, SP pa koma asei le SP pan helicopter aseipin helicopter a leng ahitauvin ahi. Pathen in thilpha joh abol ji dan chu na. Gari aumpoi ti uva chu helicopter a lenna diu SP pan ngaitopi kit chu. Katao chu thil asoh jouse apha dinga asoh ahi ti chu. Tua thisan a eikou jong apha ding. Pathen dinga ahahsa aumpoi, Jeremiah dah veu ti ve. Tua isim nau mun chu ivel sim diu ahin. Phat kan lo ahi, sao behseh dem. Jeremiah Kei dinga ipi thil ahahsa um am ati ahi Pakai jong na. Iti ahi. Bung 32, chang 27. Vetan, keima Pakai tahsa ahing jouse dinga Pathen chu kahi. Kei dinga thil ipi ahahsa um am? Pathen in thu phatthei boh tahen. Alouchal jouse alhendoh thei ahi. Pathen dinga hahsa lou ahi. Hahsa lou ahile, Korah le a insung mite jong leiset a avalhlum sah jong chu Pathen dinga hahsa lou ahi. Tua jong hi inam u akitupna dia alouchal jouse avalhlum thei ahi. Ipi jeh ham tile amaho jeh a inam u genthei a thisan long ding hi thil nasa, thil natah ahi. Hijeh a chu kei hilai muna hi Pathen thu, kei hi Bible sim kahi pon, Bible sim kahi. Bible kajil pon, ahivang Bible kasim in ahi. Bible jil a, Bible sim lou sangin, Bible jil lou hi a, Bible sim ding kanom jon ahi. Tao jong tao jo ding kanom jon ahi. Kineosah a Pakai bot ding hi kanom jon ahi. Hijeh chun tunia hi Bible jil a, sangtah tah hi a degree kisonpi ho chu, mi chungnung ho chu Pathen noicha koi le chu. Akichoisang ho chu, asunem dinga Pathen akigongsa ahi. Chule Bible chang mun khat ana sim leu tin, jo Psalm number 85, chang 8 na chun, nei jahsah temin, Pakai ipi asei ding ham? Pathen in ipi asei ding ham ti, nei jahsah temin, tia hi, hiche Bible chang ahi. Psalmist jihpa in, Korah chapate koma ana sei ahi. Ipi asei ding ham? Pathen in ipi asei ding ham? Eiho hin, Biren in ipi asei dem, ahilouleh, kholanga pat a, Amit Shah in ipi asei dem, Modi in ipi asei dem, ahilouleh, USA a kona, UN a pat a, kon ipi asei ding ham ti nga la lou hi. Hichu hilou hi sopite ho. Tunia Pathen in ipi asei ding ham, poimo jo hi. Ajeh chu Nebuchadnezzar chu kilipsa um hin hampa nehsah ahi. Anop le lengso in, anop le hampa nehsah ahi. Hiche Pathen chun tunia hi, eiho eipui u ahi. Hijeh a chu, nei jahsah temin, Pathen in ipi asei ding ham? Pathen sei poimo jo hin, mihem kiletsahna le kilamkaisahna, mi tam kipunna chu imacha tan chom lou ahi bou ve. Ajeh chu, hoilai muna kimu ham tile, Carmel molsanga kitetna chun akimun ahi. Elijah achangseh na pangin, Baal themgao ho, hou ho chu Baal hou themgao 450, abonchan apangkhom uvin, ajou deh pouvin, Kison vadunga abonchan alol tanpeh in ahi. Mi khat seh jong Pathen toh pankhom le apha jeng ahi. Pathen toh hicheng bouseh ipan le apha seh ahitan ahi. Taona ipan diu, tahsanna ipan diu ahi. Hichan chu nang kasei nom kakipah e. Amen. Ani kino tah i um diu katahsan tan, hijongle, i gam u i nam u damna dinga chu, nikhat nini tao ni lhum utin tao khovah jongle ana khoh poi na. Chun tuchan a napang ho chunga avelin Pakai minin kipa thu kahin sei. Lhacha pu, Pu Thangjangam jong Pathen in amangcha in kitup tah a in lamkai thei jal un achunga kipa thu isei uvin. Ama jal in Pathen ithangvah uvin, Pathen in ama jong mangcha jom jing tahen lang. Chule Pathen lhacha pu, evangelist pu tua hung ding pan kiphalam tah in phat ahin mangin, oi Pu Thangboi. Chomcha althat in phat ahin phat man athem lheh in achunga avel vel in kipa thu isei kit un. Pathen in ama jong mangcha jing hen o. Jat dang ho lah a jong, Nepali ho lah a jong, mission field anei a, missionary na atoh ahin. Khatvei chung Pathen lhagao thuphong in, ana hetna hi, aumna mun a. Hitabang mi khat chu aumin hin koudoh uvin, houlim sah uvin, ati ahin koudoh chu ama ahi. Ahin koudoh in ahung houlim a le kitoh chet ahi. Hichun tunin ilah vang lha thei in, ama jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Achaina lang hung hi ding tan, Lydia chu nungah nengcha tah kilhon chu na um nalai am, hoiya natou am? Lydia. Oh. A track khan suhtoh pen nang na. Neocha kahin hetsah nom che. Aphat cha cha hi iboina lou diuva thu hetsahna hung nei ji e. Ati chu nilhah khat nai hung na. Hichun jan lhah in galdou lamkai ho khat le ni angeh in, akikou in, amaho het ding chun ipi ti panlah ding ham ti chu thuhilna pe kit in. Hijeh in jong Pathen ithangvah uve. Nahon hiche hi ahung soh ding ho iti nahet masat diu ham ati chu. Kei na Pathen u kahi jeh a asoh ding jong kahet masat nahin. Hichu kasei masat peh jeh uva tuchan kanpui galkai nahi lou ham ti. Hichu Pathen chu inei u ahi e. Olmo pou tin. Hiti chun jan lhah in, asei tah in. Asei lai tah in phone ahung in front line langa thala ha ginen ti kit uvin. Keiho, kei le oipi hi direct kahi ji hon in. Complain kanei le hon chapat ta. Boi lou ding, ahilou le, ipi ti dan a, hiche lai a nini, phat nipi uva, ipi ti dan a chu, hita hiche lai a keiho ni ko khong kho langa, Aboi ati thei ham, kakiphin le kit u ahin. Athuphong in asei chu, ging nante, gal lai hi, kakounau ahi, thip lou ding ahi. Ahivangin nini chance kapeu hin, jing nilhah chan phat nanei u hin, ging jongle aboi se, thilse soh lou ding ahi. Pathen thangvah in um hen. Asei ma bangin tuchan in ase, athi amang ija pouvin Pathen thangvahna ipeuve. Hiche chu hin, achaina a chun, tunilhah ahi, tunlhah hi thuphong um ding ahi ti chu kahin hetsah ahi. Janlhah chu nini phat ipeu, tunilhah hi idam uva le, pung 7 le Lhagao thuphong hung ding, Pathen Lhagao amatah kamchanga ihung houpi diu thuphong um ding ahi, Pathen thangvah utin. I result u, aumdan hi i result u hung soh ding ahi tunilhah hi na. Achu, tokhop tahtah chi um maithei u. Tua, lungset tah mitlhi longa tao pan lai, ijat ham khat mu thei umin, hijeh chun, i result u hung soh ding, nilhah le result u ngaikhom ding, ibonchauvin na, thuphon anom chan hung kit dingin Pakai minin temna le hetsahna kahin nei e. Hinkho hi chomkhat bou ahi, hinla sao tah din kana gel jing. Tuirei kol pahcha bep bou chu ahi, hinla O Jesu nang donan kachon jing e. Leilet kihei bang ve, mihem hinkho hi, chomlou kah a mo loi jing. chomcha kan sei nom in, ka kipah in tuni hi. Pathen in gol a dai jong a boi thei dingin a koi pon ei venpi uvin. Pathen thupeh dungjuia i nampi uva dinga mi hijat tuna i taokhom uva i mitlhi u longkhom hi Pathen in donlouvin koi ponte ti ka mun ka kipah in Pathen ka thangvah e. Nangho i nati diu ham ka hepon, keiho hi jan khon jong ka imu lou soh tapon, sun khon jong ka imu lou soh tapon. Tujan pung 7 le ka houpi nau um kit ding ahi ati hi. Ka ngah lal uvin pung kai ti vet vet jing. Keiho gel le na bu jong neh da tau tin, tui jong don da tau tin, pung 7 chu ngah ro pai pai tau ta ka ti le. Oi, pun kila mi na thisa gon ham lha ro phot ding ahi ati. A kei hin chi ro da tau in ka ti e. Pung 7 ngah ding khu. Naicha jong hitan tin. An ngol jong tampi um diu ka tahsan in, a tou a la la gim jong dimset in tin tampi jong i chi man tauvin. Gachi gangchal a hung kile an neh gangchal a kikhop kit ding ahi jeh chun pung 7 chat le thuphong um jeh ahin. Eiho hi pung 6 makhai beh le i kikim diu chu dei amin. Pate, pute ho, nu le pate, u le naote bonchan kikim ding in taokhom kit ute ti chu kan tipnau hi kit hen lang. Chuti jongle lungopna nei le tuchan a a lungop kai a test nei a hung um jongle, keima Pathen koma ka taona chu, patepna le test na jong um le kati hen. Na kipat, a min tham hen lang test jing hen lang. Ajo nauvin an sim, ka lunga um jingin. I Pathen u hin, ka kipana, achungnung pen chu. I tahsan nauva kona. Ahilou le, i kigel lhahna kova na atoh a, thil i musah uva i hetsah diu ahi ti pa hi. Hiche hi adet jing pou le, i damsunga Pakai a dinga, i kilon lou diu ahi ti ka tahsan. Tunin phat ma ho jouse, kou seiboi ahin, ka kipah in taona point tampi le, i taona diu tampi ahin sei in, nunem ahin, kou Thangjangam ahin, i naopa u ahin. Hiti chun, u Kai hin abon uvin, ka ngainom val behseh jengin. Ka kipah lheh jengin, achung cheh uva, item tui ei kibuh khum a, ahile dangchah pen a tui kidon bang khun komin ka vahsel in, ka lung adam sel in, ka kipah lheh jengin. I taonau le i lunggel itobang ham ti Pathen in ahin phon ding pa khu ngalal amin. Tahi Lord Shiva ko Puru pa min a kiphah jong le kikiman tet tu nai tan, jachat na um in. Kangpokpi lang hon a kidei hon a ti ve. Nagaland lang hon kei le Lord Shiva a kidei a ti ve, a ti ve. Ka gel a ka ja jong a cha se su. Ahile tu in ka chun cha ka chate ti bukim lo ho hi. Aloi hon ahin phone uvin. Oh, henu Chinkholam chu lungset um val a gul a kisoh tai ati ve, ahin ti ve. Ahi tapi ipi pi kisoh sa uva, ipi pi ibol sa uva, ipi pi asei u tam ka gel a ka nui jong ajai. Ka langkhat na ka gel a ka kipan Meitei film ahung soh tila Kamla amin chi kei dan a chu kei jong hi. Ipi aphatna langa min chi lou va, ipi pi te kisei tha de tam ti ka gel le. Ka hung te nung le ka tute ahin ja diu kha nuijat di dan lou ka gel in. Atung ka chu gul a kisoh tai, tahi news um kit. Jan nilhah chu Nagaland langa Lord Shiva chu gollhang melhoi tah hin nulam toh akidei e atiuvin. Atiuvin ahin sei kit uvin. Ahile kou Puru pa hin thaneina apen. Sum jong akoina dia nei tapon, bank hon jong achung thu ahung khol tai, ati kit uvin. Ahita chu, akoi khat bank chu, 100 bank chu neipe u le chun ka lungdam nan tin. Koima cha cha na cheng khat cha neipe lou, ahi chu bank hon ahung khol uvin achung thu asei diu ahi atiuvin. Kou Puru pa chun sum ijat ahung thah ham jong akihe kit tapon, ahi tina kithang in ahile. Abang le jachat jong um e, abang le nuijat jong um in, ahivangin ka kipah e. Ajeh chu, tahsanna dihtah Jesu Christa huhhingpa le lengpa kisana tahsanna neitah a natong ho chu, seiset japina umlou ahile aga lou tina ahi. Aga umlou le chun songa kisap lou ding ahin. Ka neo lai uvin ka pute hon a Haiphung ni a min khat chu hoi a hoi ga lou. Khat chu boh lha jeng jeng. Hiche chu ka khukom ho nasan chun ahung guh jiu chu. Mala kijem a songa kisap ahin. Hiche chu ka geldoh ni chun ka kilhem in. Chule, achesa ho kisei hen lang le, min ipi ti gel dem tunin point khat ka seidoh nom chu tahsan thu in, na taona kan man ding jongle. Hichu ka pau jong atouvin, na tahsan lou mong mong le Pakai min in koudoh tin ama seisah u tin. Tahsanna a, Aumlou, aume ti tahsanna kiti chu Pathen in adei. Hiche chu tahsanna dihtah ahi. Na tahsanna gal ichan nasatna, Pathen na ichan natoh tam ti chu nangma na meter kitena chu nakihet ding. Kei jong kakite ji ahi. Tuna Lot siva le Kopuru pa le Pathen o hekhen lou lai ho chun atahsanna a field chu anatoh chu atoh nailou jeh chu ahet theilou ahi. Katupa Seigin khun jingkah seh le meithal athumin apu hin achang kithungpa apeh lou chu alhem a kachoh apeh chu. Ajah thei nailou ding jeh a apeh lou chu. Ama chu ajah thei ding chu plastic pai a chu kachoh apeh ham ahi. Hiche banga chu tahsan hinkhoa jong ikhan dungjuia Pakai in eipeh eimangchai ti hi mong lal hih in kati ahi e. Tuna seise japi nahoi man jong kagel poi. Kalung jong alhadai deh pon kanui ajan. Ken kagel thupi chu ahelou alhasam khat aboi khat in Pathen ataitomna ahi kha ding pa kati jeh a kapohnat thu ahi. Ei chu kiboi dei pon, nangho seisetna thi ding jong kahi pon, nangho seisetna tonga seiphatna tong ding jong kahi pon, koimacha nan chang kei lou khat jong neipe ding pouvin, koimacha va jong kahi pon, hole jong kati pon. Lhasia lakh khat khat ning pia touvin dingin nati le chu kiding mai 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 thei ahin. Hiche jong chu ahipon Pathen kathangvah e. Tuni chan in kema eivah a inching Pathen ahin, ama na lung nachim a katoh le kalung alhai jengin ahi. Gamdang a hin, mi 30 tabang, 30 tabang hi Pathen kahin housah lhonin baptize kahin bol uva ahile, atil a chu koimacha lunghang lou, koi ho, eiho tabang a damlou ahin poh uva, ita hi kalut la hun sunga thil ho kiphong u chu, ingaidam in, ingaidam in ati uva, lu apei uva, Pathen loupina dia kasei ahi. Hiche a jao ho jong chu address amin jong kapeh thei, nadoh thei u ahin. Kisei pha ding kahi pon, tuna point khat kaseidoh nom e. Hiche mi 30 ho Pathen kahin housah a, baptize ahung chan a, alailim ho chu jan teng le rickshaw bora kahat jiuva, nadi a kapai jiu chu lai ho chu kapai jiu. Ei chu khovah a kipai le, sipsei nu hon eimat lou le, ei jong ipai mangthah diu ahi a chu. Jan teng hile nute ho thum le li hin, rickshaw ho hi kakilah uva, bora hi kachun uva, rickshaw pu ho jong chu mi bil vong that kit hi chu, imin a kihou uva. Bora a thil kidom a tui la kipai lha chu rickshaw pu ho hin ahin hetdoh ta chu. Ipi kipai ham ti chu. Ahi chu lai la hi Christian khat ana um chu. Ama hin lai kapaina lah uva chandi a kisem a oipo ti chu kei talou a oimo lai khat um ve to. A oipo khat asem u kona. Hiche lim chu gih hi chu chandi chu, chujeh chu ana kihuh doh chu ana kilah doh. Aga joh ahile lai sem hon ana mat doh uva inquiry ahung le kei hin kapaisah ahi ti ahetdoh ta. Akichoh tia chun Pathen ahou ta. Hiche phat na cha kaden seida taute. Aha behseh. Ka testimony seina hou in a kathusei na kasei khan. 50, 60 hung pon va in na in dal bulu va, than thina kithi no. Kasei chu la, kachin training na bol lou hilang chin neo chu kakichai lou re kati. Pathen chu thu chom hita. Aha dan chu. Ai ta cha muna muna acting ibol va. Hiche nu hi akithadoh lou le, chu jousen Pathen ahou dei tai ti chu, ti jao ta chu, ihadoh dan dan chu. Ahile Pathen hou chu ven kit ngai. Huina hung jongle abahara pe ngai, labu Bible chu pe ngai, iti nem khat labu ni asa suhat ngai chu ha ta me. Kasakhao vai von ni kakipoh diu, chuta dilvom kakikhuh hi, kahung lang le akang ham asa ham kahin kikhuh de, kisel le. Tahai nom tan hon po luvin peng khovah keu te. Koni pi sei da ham. Koimacha sungin hung sat man kingapcha la kati. Hitabang chu akim lai chun ipi ham. Nasatah a Lendal ho hung kipatdoh uva. Mi 30 ho baptize chana Pathen ahou ama phat nu chun. Bol ding dang um tapon. Houin la kapha pon, melin la kapha pon, sana dangka la kapha pon, chihna la kapha tapon. Pakai na natoh hi kangah ding hita. Katahsan e, nacha kahina kitahna le, tahsan jal in thil kidang neibolpeh, neisuhat in ti chu Pathen koma kataona. Hiche idea kanei sunsun chu tuhin, crore 1 thil kimu henlang. Hiche chu milen milal jouse kikou henlang, amaho khut chun kipedoh henlang hile. Ama hi Christian ahi ti hin mu uvin tin, tuna ithat gu ho masanga hi, lentah a kadin a le gal kajo ve kati. Kei dinga gal satna ding dang um talou. Apa hi amin, natahsan le dong ding nang, taona kamang tan nilhah lang ahin, duty acheng lhon ahin, papa, thil khat um e kati le ipi ham. Navon sut hih lang in. Iche ding railway station khu, Phatah a hung, phatah khat kiti le railway station in kipang. Railway station a chu me kachoh jiu. Phatah a chu kache kha hon lo. Iche dingin phatah bazar laitah khu bag lentah khat aumin. Asan ahin bag chu iga la ding. Asunga chu kurul kurul anam ding. Hiche chu pedohna inei ni le mi jousen eiho regiment a sap jouse toh. Hiche lai tua ichang lele ho, asap aleng ho hi hung ding, ahung la ding ne. Gari toh le kati. Ama jong a form jong sut lou a, gari atoh la kei jong kakitun da a. Bag khat ti khat, me bag khat kakichoi a, kache hon a, kaseina mun chu kajot hon. Train hung chan a kikha an hon doh uva, bazar sung kalut hon a, bag kamu te kata kakol e. Ama chu lungdam behseh a gari akham a tahai mo. Ana ding o bag khu galang a ta kache, bazar laitah chu. Bag chu ti tou chu. Ahi chu di di chu tun jao hon nang mu hon nang le doi abol e ti kit diu chu. Itahsan nau neo thei ni macha itoh ro thei lou. 100% tahsan tang Pathen umlou umsah thei Pathen. Ajou hilou pi chu. Ajou hi naisai lou pi chu. Sun le jan in ati chu na. Chol louvin taovin sun le jan ati chu. Nana ta kaga la chu, bu angol kahe Pakai hijongle nang pi na um e na he pa ta chu kakihou lung kei hon. Kapa jong kahou lou, anunga chu bag katun a, in lang kan chu. Kakihou lung kei. Kaga houdoh hon le, ahi chu pang chun ahi kasan chu bag sunga na kihet kit chu. Pathen natoh ahi ji chu. Amin address, a phone number um ta. Asunga chu ahi khat khat hi kaga kol hon le. Gang hung kiform chan. Sabji kijohna gate mai a pi dinga kache le, meithal an ladoh a, in doi kamu phat na veu ta gate sunga kahung lhailut bag kan kipoh. Ache chong chu Pathen loupina ding hiche ikap man lou. Regiment pumpi a sap ho kahetsah, jei sap ho ma kache a. Hitabang thil hi kamu tan tuna, regiment mina sap ho mina kapehdoh ding kati chu. Jei sap chu ngol gui ding chu. हमको दे दो, हम छुपाएगा, ऐसी मत करो, तू जेल जाएगा। तो नहीं, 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 जेल जाने का कोई जरूरी नहीं। ये चीज जो है उन तक, मालिक तक मेरे को पहुंचाना है, कैसे भी है, क्रूर, क्रूर है। Hiche apupa, athahpa, agent pa chu ana kithat go. Kaji kacha ka in kalopi doh na kei kahoi lou dei tai, hiche hi kasuhmang le athi thei tapoi ta, kakisuicide nom e ti chu. Regiment a sap ho toh gate na kakipeh tou le. Amaho langa chi khatvei a Shiv Sena leader ho ithat go hung kon ho loi leader ho chu jao vai ta chi. Ei vet uva lim kikah mo uva sap ho koma ipi sei em. Amani hi na regiment uva kitahna award napeh diu ahi. Kitahna award napeh diu सच्चा इंसान ati chu. Praise the Lord, hallelujah, मेरा प्रभु सच्चा है, मेरा प्रभु जिंदा है, मेरा प्रभु खुदावंद सामर्थी प्रभु है ta gate na taona kamana kapeh na kapeh a chu. Abon uva tahai jana peh soh kei. Pathen kathangvah na kalungdam se. Ahile chu tuna helou khat koma chu sei na bag chu um ding ma katahsan hi akisei phai na katiu chu. Kapau khu dong uvin kati chu. Bag la dinga kapui pau chu nom be lou. Tahsan na Pakai in ajah nom teng le natoh nom teng le ahi mong poi ti hi kaseidoh nom ahi e. Pathen loupina dinga kasei. Chu kasei ji teng le kakipah jin. Khat jong amin chu chu seida tang kati na. Elisha Pathen in tui akansah thu chu nikhat ni chun kana sei in. Hiche ho jouse tahsanna jal a tohdoh inei lou ahile, mihing khat tahsanna chu kidem mong kihethei lou ahi. Atahsan atongdoh hon ahethei te, atongdoh lou hon hethei ponte. Tuna thilha khat namatna nataopeh a nanodoh le na feel choi tabang ham. Aman khalou chu niti bana tahsan dan. Jesu jong chu Matthew bung 15 vele, thilha lengpa jeh in thilha anodoh e tin chu le. A Pathen bana hi hetauva thilha anodoh le thilha lengpa ti chu tuna kei chu Chinkholam chu uicha se nei kisei nalai hen. Tulai hi gulpi kisot a kithol le ati uva Kangpokpi langa sei kit u chu phone an bol uva. Kithol thei nang abon u khun kakipat u le pha ding a. Kapi man pon Pathen kathangvah in, Pathen phattheiboh hen lang. Ha sei nin sei na di chu sung langa kakholdoh lhom nalai in. Ahi chu bou chun nakikhol dei a chun ha sei na sei u le. Keini kithopi uve kati nom e. Hichun tunin tahsan a itaopi u le nang ho jouse tahsan un kati chu Pathen chu tahsan u te. Thil kidang abol thei e, bolmo kidang jong abol thei e Pathen in. Ana damlou chu kei lou le pu chun pavan kanei hilou pi chu. Pathen katahsan un ja Pathen chun asuhdam hi bou chu. Ken kasuhdam khat cham lou pi chu. Tunin adihlou thenglou Pathen thu toh kitoh lou sudih u te kati. Tun jong nute khat le ni taona mang i um uvin. Ipi dinga ichate ho chu akang lha dan asol uve jong. Jania te chu hung uvam, ka puna behseh. Mi chu banga dammo ta, alai min maha nei a, doctor la chin tilou bia, koma, Molvom koma Akang na galha diu ta, achi gon u le, YouTube ma Akang lha lou ding kasei chu, ana ja doh uva, kei loi a pon kasei van chu. Hiche phat na chu ana het uva, Akang chu ana dalha uva, langa hung uva. Pathen in lampi gonpi jing suhdam jing chu la, Pathen thangvah um hen. Hiche ho tabang chu kisupport pou tin i mission hi jong le khoh poi. KCC mana chu, wow, ta mi mo la chun ngai lou. UPC mana chu chun ngai lou. ECA mana chu chun ngai, adih lou chu adih lou chu me. Pakai koma i din diu chu adih lou. Support na, hetna sasa bol ho chu Pakai koma i din thotho lou. Hichu hi i gel uva, i kisuh dih diu ahi. Chule ka puna in, Sunday masa lang jong Pathen thusen in kouvin Sunday thum lang kache tauvin. Nute tampin Meitei nupi ho achedoh phat in amahon ju ajoh uve. Asa hon uve, ju hon jong aum uve. Aden, ahon jouse akhot mon hen lang. Pathen loupina kilang le kati. Ju chu hon lou le bu ineh talou ding a le, hung ineh lai a neo te kati chu aum kham kham. Ipi dinga chu ju najoh ham, ipi dinga chu nahon ham, ahon Pathen helou ho chedoh nakipah lou ham kati chu. Ipi dinga chu niseh le imat lou ham kati chu na. Pathen kom hung utin tao ute. Hiche thu hi ha sese tin ha kham kham ute kati nom e. Kakipah e, taosei nahin nei inge. Pakai, kakipah e. Neivilna ho. Tunin nacha kahiu chu la Pakai. Semtil a pat a kidang tah in sem. Mihingte chu, o, ahing thei ngen hi hila. O Pakai, nalungset ngen, nangailut ngen hinla. Hiche lai la chu nachate mihingte chu ipi dinga chungnung pen a nasem sese. Hiche chu kakihet lou jeh uvin tunin kalamvai gam tauve. Leiset chunga jong achungnung pen a neisem hi kamu keu keu ve Pakai. Thingphung songphung ju louva. Leiset chunga thilsoh jouse, kaneh uva, kadon uva, katha uva, kamat uva, kajah thei u, paval neipeh u nang nahi. Ahi chu nachau kahi. Leigo, Hepa, naphattheina nasem gam a nomtah nangma vahchoi ding van lim tho dinga neikoi u nang kathangvah e. Van gousanna khopi kanei u jong kageldoh kit uve. Hallelujah. Hiche ni teng chule maipha vetna le lhagao hoithona jong umtapon tin. Tuna katoh ga ho kasan uva. Kadamsung uva kabol ho kamu uva. Tunin adin kachate kaumpi hon. Koi namu nom am kati chun, he nu nang kamu nom e ti. Van kamin hon tiu le koi namu nom masat pen am kati chun, he nu nang kamu nom e. Leiset kacheng khom in kakimuto thei pouve. Kachaten eimu nom in eimu nai pouve. Van kamin tin le kahung kimuto ding u khat nom dan kho. Hiche khopi chu kilem a kangau ahi. Leiset a thil jouse chunga chungnung pen nahi jeh in nachate keiho hi Pakai. Nangin nanop nop neibolsah thei, nanop natun thei, nanop nasuhlhah thei, nanop nop najah. Thil loupi nabolsah thei, thil abona nang khut a um ahi bouve Pa. Tunin thilsoh le soh ho jouse hethem lou ka u ka naote ho phattheiboh in lang. Hiche laiya naloupina kiphong dem dinga kamkeh le khutkeh ho phattheiboh in. Nalunghan nalhunsah in Pakai. Ahin hethem teng ule naloupina mu tauvinte. Aseikhel u le, agelkhel u le, mihing gam a ichan ham suhset ding lunggel anei nate u, mihing lunggel um kha le ngaidam teitei in lang. Lungkhat na nang kamu uva, nang kahou uva. Pakai, nathutip la neipeh u kachan theina diuvin kachung vang vaihom in tin nakom in katauve. Tuni nilhum kei kakimanchahna ho, nalhachate jouse namangchan, kabol katoh jouse u Jesu naloupina ding kahin bol uve. Mihing hina kakhelnau ngaidam in nang kathum khau phatthei eibohpeh diuvin, nakoma kipa thusen napanpina ngai kabonchau thakhel in, hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Nabonuvin an neh tui uvin lang, pung 7 le kimuto kit taute.